Okay. That should be... I don't know why. Can't hear my game audio. Hold up. Okay. Let's see. Okay, I got him. Never mind. Okay, before we head to the next city, I think we can just explore Okinawa just a little bit. Then we go to Osaka next. Oops. Okay. Guess we can talk to the others. I talked to Yusuke. I don't think I talked to Mokoto. We did talk to Yusuke. Kyushu. What? Their active volcano. Okay. Okay, Yusuke. Whatever. Did we talk to this guy? Mokoto. Drink stand. Do you have anything? Oh. I feel like I should buy some more of these. Maybe the stamina points. Let's see if they have anything by the docks. Soda machine. Nothing. Oh. Oh. I thought he would give me something. I'm gonna look at all the souvenirs. Okay. She's very chippy. Alrighty. Let's see. What about you, Luigi? Do you have anything for me? Oh. Ooh. He gave us something. Ooh. Whatever. Okay, let's go to the market, buy some food. Okay. And now... Oh, there's a lady here. Hello? Hello, lady. Where's Futaba? Oh. So I'm missing her. Okay. Ooh! She gave us a gyoya recipe. Okay, I don't really need to go there. We can just go to the next city now. Let's go to the next city. What will happen in the next city? We will never know. Ooh, let's cook though, because might as well make some food now. Might as well make some food. Okay. Ooh, Kyoto curry. Oh, I don't have eggplant. How do I get eggplant? How do I get eggplant? Ooh. How much? SP. Okay.
Okay, we can only make one. Alrighty, let's make curry. Oh, I don't have rice. Why do I not have rice? It's the important part. Oh, I'm missing an ingredient. Oh, rice. What about this one? Oh, I can make this. Let's make this stew. Okay. That should be good. So now let's head off to the next city. Let's go. Oh. One of your requests is about to be voided as it is limited to the current area. You will not be able to accept it again. Proceed to the next city. No. There's a request that's only here. Okinawa. Oh. What do we get? Shisa ornament. Is it? There's a key to it. I feel like it's gonna be very important to do. Defeat Shisa with Fox. Research lab and document storage area. Okay. I feel like we can do that. Let's get that over with and then go to the go to Osaka next. Damn it, Yusuke. I thought we were able to just not do it. Okay, is he in my team? He is not in my team, so we gotta change him. What was the mission? What was the request again? I don't even remember. Where is it? Where is it? By location. Just the one. Defeat Shisa with Fox. Okay, so I just need to defeat it with Fox. But like, how do I know where to go? Which area? Should I just explore? Oh, how many do I have to battle then? Okay, it said research. Research lab and document storage area. So I have a feeling. That it might be in the second checkpoint. I have a feeling it might be, yeah. North or south? Let's go north. I really don't know where any of this is. Okay, okay. Do we see anything? Nothing's here. Oh. What's this? Is this Shisa? Oh, this is Shisa. Wait. I used the wrong. No! I meant to use Fox. Okay. Okay, how many was that? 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 Oh, are we done? Yeah. Okay. That was easy and simple. Wait. Can we still not open that chest yet? There's a chest here. Okay, where's the checkpoint? Oh. Ooh. Eh? Where'd he go? Where'd he go? Okay, I'm confused. Oh well. Okay. Okay, well, at least we finished that. At least we finished that. Okay. Now we can leave. Let's go.
Kyushu. What? What do you mean? I did all the. Oh. I didn't report it. Is there another part to this? Okay. Now can we go? Gosh. You had me worried there, Mona. Oh. 今帰りのフェリーに乗ったところです。すぐ県外になりそうなんで手短に話します。ご苦労。Okay. 話は県警から聞いた。死体が出たそうだな。研究所の方はどうだった？ She's gonna blame it on them. They have to run away. 対象者だと。はい。文書改ざんを告白した吉川次官と札幌中央市議会議員の名前が載っていました。彼らを改心したのはマディスということか。Yes. おそらく。マディスが改心を使って何かをしているのは間違いありません。リストに載っている人物とマディスの関係を洗えば謎が解けるかと。すぐに資料を共有します。俺も府警に戻って調べるつもりです。よくやった長谷川。これで事件解決に一歩近づく。ありがとうございます。Without the Phantom Thieves, you wouldn't have anything to get. あいつらのおかげで真犯人を挙げられるかもしれません。Yeah. 嬉しそうだな。You seem pleased. そんなことは。まあいい。ここから先、事態が一気に動く可能性がある。用心を怠るな。I don't like this lady. 分かっています。I don't like her. ではまた報告します。He feels bad now. He's gonna have a change of heart. He better have a change of heart. I would be very upset with Zenkichi if he doesn't. 全吉、調査進んでるのかな？何か分かったら連絡するって言ってたけど、待ってるだけって歯がゆいね。Let's be patient. He knows what he's doing. We'll do what we can for now. He knows what he's doing. Have faith in the man that's gonna backstab us very soon. あいつにしかできない仕事だからな。なんだかんだでおっさんに結構頼っちまってんな。事件の解決を願うのは。I mean, it's nice that you had someone in the field, in the force. そうね。私たちは私たちでジェイル探しを続けましょう。もうすぐ福岡市街に入るわ。ソフィア、何か感じる？ Yeah, Sophia. Can you hear anything? 沖縄みたいに変な感じもしない。福岡にもジェイルはなしか。博多周辺は人口も多い。これまでの傾向から可能性は高そうだったが。Of course you did. 全部の都市は回れないし、これ運ゲーだな。でもないに越したことはないよ。そうね。福岡にはないって分かっただけでも収穫。あいたたたた。どうした誠？ちょっと腰が。さすがに長時間の運転が答えてきたみたい。やばい、緊急事態だ。可及的速やかに休憩タイムするべし。大丈夫？まこちゃん。ごめんね、ずっと一人で。できるだけ急いで九州を回りたかったんだけど。I wasn't paying attention. What happened to her? Don't strain yourself. もう切り上げてゆっく Be りしよ careful, baby. いろいろ疲れが溜まってるし。じゃあ今日はきちんとした宿に泊まりましょう。 Yeah. 体を休ませなきゃ。 Take a rest. Take your time. 今日は福岡で一 Gotta wait for Zenkichi anyways. じゃあ高速降りるわね。 Yes. Take a break. やってきたのよ、福岡。近っ端で福岡。何語だよ。え？適当方言使ってんじゃねこ Yeah. こが福岡の玄関口、博多駅か。え。へえ。福岡なのに博多駅なんだな。つか福岡駅ってどこよ？福岡県に福岡駅はない。福岡駅があるのは富山県だ。嘘？え？富山県？じゃあもしかして富山駅は博多県にあったりして。まあ細かいことはいいんじゃないかな。この辺りが福岡市の中心地ってことで。
Let's find a hotel. We should let Mokoto rest. What food is popular here? We should let Mokoto そう rest. だね She 早く should 宿を rest. 決めましょうまこちゃんを休ませなきゃ Yes. ごめんね気を使わせてんじゃ No, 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 no. がっつりうまいもん食って誠に栄養つけてもらおうぜ。いうわけ You だ were all tensed up driving by yourself もろもろ on the OK だ highway もう宿は with an 買わずに RV. 店も任せろ仕事早いなさすがはソフィアだじゃあ早速宿に向かおうぜ Some R&R. Some good R&R. Woohoo. 博多豚骨マジノーライフ。白色のスープに目の覚めるようなネギの青 Dude, he loves 紅 ramen. 生姜の赤を添えればこの三位一体がもたらす色彩の妙どんのキャンバスに顕現した奇跡の美だ食べないと冷めるよ I really feel like しかし屋台ってのは風情があるな change his major to be a 我が chef. 家も肩身が狭くないな He has so much passion for food. It's not for cats. 大丈夫だ我が輩をそこらの猫と一緒にされちゃ困るぜ No, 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 ど no, っ no. からどう見ても同じ猫だろう。腹壊しても知らねえからな。 Yeah. てか誠疲れてるでしょ私のチャーシュー分けてあげる Oh. 私のも持ってけ Aw. Don't forget your red ginger. Add pickled mustard greens. Have some garlic too. Don't forget your red あり ginger. がとうなんだか気を使ってもらっちゃってまこちゃん腰の具合どうホテルでゆっくりお風呂に入れたしずいぶん良くなったわけど明日は運転するのは難しいかも事故でも起こしたら大変だしうんじゃあ明日は休みだな。福岡にもう一泊っておっさんに言っとくか。じゃ Wow. あ明日は誠のために良さげなマッサージのお店探そう Mm. 任せろ最高の店を選んでおくでもやっぱ運転手一人じゃきついよな。俺らも早く免許取ろうぜ。 I mean, 春はすでに持っていると言っていたな yeah. 一応ねほとんどペーパードライバーなんだけどでも万が一まこちゃんに何かあったら運転する覚悟はできてるから Oh. I don't know. Mm. いやそれは誠急に顔色が悪く Okay, な I った feel ぞ like Haru's really bad at driving. なんでもないの That would be the only reason why Makoto 伸びる前 would に食 act わね like えと。 that. 食ったもう思い残すことねえわ。 Hmm? さすがにあれ以上は無理か汁気がなくなってしまったからな That was delicious. I can still handle more. No, I don't think they should. とも替え玉7つとかありえんわんこそばじゃないんだぞ 7 refills? 食いっぷりだね5玉以上食べた人には記念品の丼を進呈だよ Oh my god. おお。ありがとうなおっちゃん。ほうこれはいいものだ車に飾っておくとしよう Of ramen. Of 基 course. 地から電話だ Oh? お前ら今どこだ Where? Where? In Fukuoka. そうか旅は順調そうだなようやく突き止めたぞその連絡だ Oh? 詳しい内容は会ってから話すその方がいろいろと都合がいい悪いが急いで京都まで来てくれるか Kyoto. 新島が体調不良 Hmm. なるべく急いで来てほしいとこだが Should they ditch the car? いや Oh yeah. 奥村に頼めないのか免許はあるんだよな福岡から京都までは山陽道1本だなんとかたどり着けるだろうすまんが、あまり時間がなくてなよろしく頼む Oh. Okay. 突き止めたって黒幕を Yes. とにかく待ってましたって感じだぜ。明日の朝ここを出ましょう疲れたなんて言ってられないわ
そうだな。だが無理はするな、誠。I don't want her to hurt herself. Time to end this. Let's move. It's showtime. I'm gonna do that one. Hell yeah. I love them. I can't believe we're こ almost っから done. 京都までどんくらいだ？ How far is Kyoto from here? 高速道路で約8時間だ。 Oh. じゃ着くのは夕方か。トイレよし、シートよし、おやつよし。まこちゃん、体調はどう？本調子とは言えないわね。ごめんなさい。 I feel like she should drive halfway and let Haru drive the other half. じゃあ、私が運転します。まこちゃん、代わって。 Oh no. I have a bad feeling about this. ねえ、ハル、本当に大丈夫？誠の顔色がまた急変化。 Makoto definitely was in the car when Haru got her license. ゆっくり行きゃ大丈夫だって。You can do it, Haru. ハル？ What's wrong? 任せて。ちゃんとギリギリを攻めていくから。なんだ？なんか様子違くないか？ Oh. We're in your hands. What's this technique? Just drive safe. We're in your hands. あのね、 Oh. みんなに言ってなかったんだけど。 Oh no. ハンドルを Does she 握ると speed? 行きます。あの風の向こう側に。 She speeds, doesn't she? She's a speed driver. Oh my god. That's so cute. まだ来てねえか。さすがに早すぎたな。 Guess I'm a little early. Oh. まあいい、奴の操作を進め。 Oh! なんだ Did she crash the RV? お前ら早かったな。死ぬかと思った。 Oh my god. てか、むしろ死んだ。吐きそう。お春には悪いが、これっきりにしてくれ。Hmm. 命がいくつあっても足りん。 She. Oh god. 猫がな、気絶してる。 Oh. 起きろ。 Wake him up. 奥村、何があったんだ。 She speeds. 普通に運転してきただけかな。 Oh no. She thinks that's normal. やっと落ち着いてきた。なかなか個性的な運転だったぜ、ハル。ありがとう、モナちゃん。 That would have been a cute, like, a cutscene. 寝てないぞ。まあ無事にたどり着けて何よりだ。それよりここは一体何なんだ。警察の施設ではなさそうだが。万が一に備えた俺だけの秘密の隠れ家ってとこだ。元は知り合いがやってたバーでな。今は俺が個人的に調べ物する時なんかに使わせてもらってる。全吉のアジトってことだな。セーフルーム、いやセーフハウスだな。これは2年前の新聞記事。余計なものは見なくていい。さっさと話を始めるぞ。で、何が分かったんだ、全吉。まあ、順 Are を追って those 説明す from る。 his 沖縄で見つ wife's けた改心者リストを徹底的に調べてみた。リストに載っている連中が改心されることで利益を得るやつ。そいつが黒幕だろうからな。それで浮かび上がったのがこいつだ。 Who did you find? なんかいかにもって感じのやつ I だ don't な。 know who that is. I don't know why. I guess. Do you know him? いや、なんでもねえ。大和田淳、69歳。現在69 years 10期目の衆議院 old. 議員だ。与党の要職を歴任し、内閣官房長官まで務めた超大物。
去年の選挙じゃ Okay. 獅童正義の後ろ盾にもなっていたらしい。 Oh. 指導だと？ Oh. ここでその名を聞くことになるとはな。知り合いか？ Yeah. He was our former enemy. He was a powerful foe. I'd rather not remember. I'd rather not お remember. 前のひでえ目に合わせた張本人だしな。 Yeah. 思い出したくねえのもわかるわ。そうなのか。お前らとは He 朝からの screwed 因 his 縁がある life よ so bad. だが今はそれが本筋じゃない。 Yeah. 会心リストに載っていた連中はその多くが大和田に敵対する議員だった。大和田が限りなく黒なのは間違いない。だがさすがに改心の実行者とは考えにくい。敵対する人物と友達にはならんだろうしな。で、奴の周辺に探りを入れたところ、頻繁に接触している起業家を見つけた。 The CEO of Mattis. It's not you, is it? Is it shit? No, I have a feeling. 察しがいいな。そう、マディスの近衛明だ。マディスの社長、前に仙台で講演を聞いた人だよね。そして、 Yeah. あの沖縄の所長と近衛が頻繁に連絡を取り合っていたことが通信履歴で分かっている。 Oh, これで they 繋がったわ sketchy. ね。ああ、 So we gotta take 大和田 out の邪魔な人 two 間の people. 改心を依頼。近衛がそれを実行。 This politician その方法を and 提供したのが the 沖縄の CEO? 所長。そんなところだろう。待て、この絵が改心を実行してるってことは、あいつジェイルのキングなのか？でも probably. マディスの社長でしょ？社長なら誰かに命令してそうだけど。いや、それがそうでもねえ。知っての通 It's り、 both. 改心させるには絵まで友達になる必要がある。 Yes. 大和田に敵対する連中も大物ばかりだ。この絵でなきゃ近づけなかっただろう。それに社長だからこそ他のやつにキングの座は譲らないだろうな。万が一にも自分が改心されるようなリスクは避けるはずだ。それにもう一つ、リストの人間が改心されたと思われる場所はすべて大阪だった。大阪？なんで大阪？リストに載ってる人間でおかしくなったやつは全員大阪に行ってたんだよ。そして大阪にはマディスの本社がある。大阪にジェイルがあって、この絵がそのキングである可能性は高い。実際のところはソフィアに感知してもらうしかねえが。ジェイルならあったぞ。 Oh? How did you? 確かに途中で道を間違えて大阪を通ったけど。いやだったら Oh. そん時に言えよ。言ったが Yeah. みんな忙しそうで聞いてなかった。 Oh. 春が運転してた時だから。あ That's の true. 阿鼻教官に紛れたか。いや、 Oh, she seriously doesn't know. 大阪にはジェイルがあることが確定した。あとはこの絵がそこのキングかどうかだ。 そこまで分かったんならもう逮捕し I ちま feel えば like いいじ he ゃねえ is. か。 Wait, if we know that much already, we have no proof. There's a reason. I agree. We have no proof. ああ、問題はここからでな。リストで分かったのはつながりと動機だ。改心を実行してたって証拠じゃない。これだけじゃ逮捕に持ってい Need けない。 proof で that きて he's 任意 changing 捜査まで people's hearts. だが任意捜査には強制力がない。途中で相手に逃げられる。そしてもう一つ、改心者リストの中に警察の上層部の人間の名が複数。警察にも改心された人が？この分じゃリスト以外に He's も like 改心さ the れた new やつがいるだろ Shido. だからここに私たちを呼んだのね。 At 敵が least どこに they いるかわ didn't から kill ない him. から。やれても任意捜 What 査。 Shido did. それすら上層部が改心済みじゃ通るかどうか。むしろ情報を流されて先手を打たれる可能性だってある。つまり警察は当てにできないか。そんなのいつものことじゃねえか。お前ら、俺も一応警察だぞ。とにかく、まっとうな捜査じゃどうにもな Are らない you telling them that you're a bad guy too?
お前らなら取れるだろう。まっとうじゃない手段が。You want us to change his heart? You want us to torture him? You want us to kidnap him? What are these answers? 予想通りこの絵がジェイルのキングなら改心させて自白に追い込める。そうか。 That is これまでこの絵にジェイルがあるなんて思わなかったしな。でもジェイルに入るにはキーワードがわからないと。まさしくそれが急いで京都まで来てもらった理由だ。 Do you know? マディスの本社でこの絵と会う手はずになっている。どうやったの？警察が被害の確認をしたいってことでアポを取り付けたんだ。お宅のエマをハッキングするという匿名予告があった。大丈夫ですかってな。 Okay. 私の出番か？いや、本当にやる必要はねえ。この絵に合う理由になりゃ何でもいいんだ。で、いつでもご相談ください。絵まで友達になりましょうと持ちかける。奴にとっても公安を手駒にできるメリットがある。食いつく可能性は高い。そこでキーワードが聞ければ、 What if 次はお前らの出番だ。これを伝えてから出発したかったんでな。せかして悪かった。 doesn't that mean he would 本社 also ってことは go 大阪に行くんだろ。だったら俺らも一緒に行くぜ。 into the そうだ jail? キーワードが分かり次第ジェイルに入った方が隙がない。いや、聞き出せるかどうかは賭けになる。無駄足になる可能性も高い。それに新島は本調子じゃないんだろう。お前らもまだ顔色悪いしな。まあ Yeah. もしお前らがやられたら、それこそ俺には打つ手がなくなる。お前らには万全の状態でいてもらわなきゃな。分かった。じゃあ我が輩たちは全吉の連絡を待てばいいんだな。なんだよ。また待ちかよ。お？そんなこと言っていいのか？せっかくいいものを用意してやったのに。 What do you tell us? いいもの？ What is it? What is it? What in the? おっさんの言ってた旅館ってここだよな。マジ？ここ泊まっていいのWhat is this? すげえ高級そう。 How much money 京 did 都で this も man 無料 spend? 温泉旅館だな。一泊一人4万円だそうだ。4万 40,000 yen? 依頼だと言っていたが、さすがにこれは。 Wow. 捜査費用から出すって言ってたけど本当に？ Maybe he's embezzling funds. It's hot spring time. Let's go. Maybe. Maybe. まさかよね。こりゃ全吉に It's 感謝 okay. だな。 He's doing it because he feels bad. お前らとにかく突っ込むぜ。 He feels bad for using them and having to turn them in later. That's why. 部屋も超綺麗じゃん。 Wow. やべえ。逆に落ち着かねえ。 I feel like 食べ物以外でも Luigi 楽 just だ has な。 to お稲荷。 sit in a ここなら corner. ミカちゃんもゆっくりできるね。そうね。温泉もいろいろ効能があるみたいだし。早速突撃！温泉温泉！ Go to the hot spring. Go to 今 the 度 hot こそ spring. 私も入りたい。おなあ、沖縄の時みたいに水中を案内してくれ。 Oh. Ask Futaba. なぜだ？問題あるのか？いろいろ危険。行くなら私が連れてってやる。でも温泉にスマホ持って入っていいの？ Oh 受 yeah. 付の注意書きにあったな。 Oh. 携帯の持ち込みは遠慮願うと。なんて no. こった。仕方ないな。今回はおとなしく留守番してる。 It'll be 後で okay, 部屋のお風 Sophia. 呂に入れてあげるね、ソフィア。やった。ありがとう、ハル。 Aw. 猫花は一緒に行ったらどうだ？ここはペット用のシャワーがあるらしい。 Oh? ペット扱いすんな。まあ行くけどな。温泉でゆっくりしたら美味しいご飯が待ってるね。ネットで見る限り、夕食はカニ、しゃぶしゃぶ、京野菜、そしておじやと。 Shabu shabu sounds nice. 涙の次はよだれか。お稲荷。 Wow. Yes, we saved.
enjoy Kyoto. Does he get it? Does he get the information? どうも、こういうもんです。この江社長と面会の約束があるんですが。申し訳ございません。現在この絵は休養のため不在でございます。What? 休養？ But he had an appointment? お引き取りください。いや、しかし、確かに今日なら会えると。申し訳ありません。本日はお引き取りください。No, he's avoiding you, man. He's avoiding you. Oh? お呼びでしょうか、長官。Oh? おお、冠城くん、待っていたよ。実は君に折り入って頼みがあってね。そちらは。こちらは Commish? 大和田先生だ。君も知っているだろう。お目にかかれて光栄です。大和田純衆議院議員。I hope よ you ろしく、 don't. 冠城管理官。君のことは彼から聞いている。大変に優秀だとね。ところで今は怪盗団を追っているそうだね。Yes. 何でも世間で噂されている改心事件の首謀者だとか。容疑があるというだけで証拠はまだ。いや、これはある筋から入手した情報なんだがね。怪盗団は国民的コンシェルジュアプリであるエマにハッキングを試みていたそうだよ。エマをハッキング？ They didn't. そうだ。そこから個人情報を盗み出し、人を脅迫するのに使っていた。No. 盗んだ個人情報で脅迫し、 They're being framed 罪を告白させ again. それが改心事件の真相という No. わけだ。私は政治に身を捧げた人間としてこの国の行く末を案じていてね。 You're 奴らの annoying. ように危険なテロリストを放置しておくことはできない。今すぐにでも逮捕して国民に誠意を示してほしい。どういうことでしょうか、長官。世間を賑わす族をいつまで放置しておくのかと政府与党で議論になっているそうでね。我々警察としてはぜひともその声に応えたい。私も次の選挙には出馬予定でね。君ならわかるだろう。実績が欲しいと。そうあけすけに言わんでもまあそういうことだ。証拠もないまま怪盗団を逮捕して一連の事件の幕を引けとおっしゃるのですか。それを用意するのも I mean, if you have no proof, it's not gonna stick. エマを運営するマディス社の近衛君とも協議済みだ。彼も怪盗団逮捕に協力してくれる。お言葉ですが時期尚早かと。改心事件で結果的に悪事を暴く怪盗団を支持する声もあります。下手に逮捕すれば批判の矛先が我々に向く。せめて脅迫の構成要件を満たすかどうかを。被疑事実は殺人だ。 What? 沖縄にある AI 開発の研究所で死体があった。被害者はエマ開発の責任者。 No, that man killed 怪盗団が himself. ハッキングに必要な情報を得た後殺したということだ。わかるかね。事態は一刻を争うのだよ。これは冠城くんにもメリットのある話だ。君には理事官の椅子を用意してある。長官。事実上の公安トップだ。不満はないだろう。君を見込んで頼んでいるんだよ、冠城くん。なるほど。No! お二人がおっしゃるのであればそのように処理しましょう。おお、君ならそう言ってくれると思ってよ。 No! 聞いていた通り話のわかる人物のようだ。いずれ警察庁長官を目指してみないかね。君なら務まるだろう。ありがとうございます。では後のことはお任せください。I hope she doesn't. 所詮は国家の犬。吠えていい相手にだけ吠えるのが
No. 我々の仕事だ。 Okay, now I don't know how to feel about this lady. At first I didn't like her, but now, Oh. いい湯加減だ。長旅の疲れが見えるな。おっさんうまくやってっかな。あれで全吉は頼りになる。今は信じて待とう。この絵のキーワードさえ手に They're just chilling in the onsen. たちの出番だ。気を引き締めておけよ。 Meanwhile, they're getting charged with murder soon. その息だ。頼りにしてるぜ。 Oh god. 息も最高じゃん。もしかしてここって混浴？ Oh no. 誰もいないみたいだけど。入れ替え制らしいわ。20時には女性専用に切り替え Oh る。 no. 側のドアには自動的に鍵がかかるんですって。じゃあ安心だね。 Oh のぼせるまで浸かるぞ。 Oh my gosh, I'm dead. Oh no. なんであいつら来てんだよ。 They overstayed. 天風呂の男女が入れ替わる時間だったか。 Oh. I feel like they should let them. We should hide. We should let them know. We need to leave now. We should let them know. No, it's too late. They're already. もう入ってきてるぞ。落ち着けお前ら。 Oh no. 我が輩たちの名誉がかかってる。怪盗として、いや、紳士として見つからずに。 They can hear you. 失敗は許されない。 Oh no. 作戦開始だ。ジョーカー。 I feel like they would get caught. 気持ちいい。 Oh no. 極楽だぞ。とろけそうだ。 Oh. 何か物音がしなかった？ Oh no. 覗き？ Were you peeping? 説明してもらおうかしら。最低。 Oh no. クズの They didn't 所 mean 業だな。 to. ちげえって。いつの間にか女湯になってて。故障だ。話せばわかる。 See, I told you. We should have just told them. だよな。 It wasn't. It was an accident. 言い訳無用。 No. Is she gonna hit? Oh my god. 天国。見え。 Oh, that's so funny. She beat them up. Oh my. Oh, that's so funny. Okay. Well, you were no help. あいつらに合わせる顔がねえな。確かにアポは取り付けてた。警察との約束をドタキャンするか普通。速報です。 We have some breaking news. Oh no. 先ほどマディス社代表取締役の近衛明氏が緊急の記者会見を開き、大人気コンシェルジュアプリエマの一時運用停止を発表しました。なんだと。 He's claiming that. 利用者の皆様に多大なるご迷惑をおかけしていることをお詫びいたします。弊社のコンシェルジュアプリエマがハッキングを受けていたことが判明いたしました。結果、誠に遺憾ながら一部の個人情報が流出したことも確認いたしました。大変申し訳ありません。弊社としましてはこの事態を重く受け止め、早急にセキュリティ対策を万全とすべく、一時エマの稼働停止を決定いたしました。Oh. 我々の調査の結果、ハッキングの犯人は Okay, my question is, how do you know it's the Phantom Thieves? 判明しております。何？怪盗団は弊社 AI 研究所の
産方修造氏を殺害し研究データを摂取。 I don't like him. 情報をもとにエマのハッキングに及んだと考えられます。 Nope. 殺害？バカな。 Yeah. 昨今再び世間を騒がせている怪盗団の事件は、盗んだ情報で対象者を脅すという悪質な脅迫事件であったことも判明いたしました。怪盗団、いや人殺しも厭わぬテロリストどもよ。 Okay. 我々はお前たちには屈しない。必ずエマによる新しい社会を実現する。偽りの正義を語り悪行を重ねるお前たちは真の正義によって裁かれるだろう。以上、記者会見の模様でした。 No. すでにこの件は警察にも通報済みとのことで、怪盗団の速やかな逮捕が待たれます。怪盗団、何してくれてんねん。人殺したってほんまに？うわ、エマ動いとらんやん。待ってやがる。まさか。 No. なんで誰も出ねえ。 Because you sent him to an onsen. Oh? Oh no! Oh no! おい、完了しました。ご苦労。管理官。 No! 遅かったな。 Senkichi! Do something! 管理官、俺の話を聞いてもらえませんか。 What are you gonna do? Do 管 something! 理官、沖縄で伝えたはずです。怪盗団は一連の改心事件とは無関係だと。それが何だってこんなことに。この社長の会見の通りだ。怪盗団にはエマへの不正アクセス容疑および研究所所長の殺人容疑がかかっている。 No. この絵の一方的な主張でしょう。ハッキング被害の裏は取れてるんですか。 Yeah. 殺人などありえない。所長はあいつらが言った時すでに。随分と怪盗団に入れ込んでいるようだな。 They're さ not すが criminals! 奴らは事件の最重要容疑者だったはずだ。目的を見失うな。我々は犯罪に対して公正でなければならない。それに、これは警察庁長官直々の命令だ。 Don't 私に listen. 拒否権はない。 Senkichi, please don't listen! おかしいとは思わないんですか。なぜ長官が口出ししてきたのか。この件には何か裏が。お前の妻が死んだ時のようだ。あの時に言ったはずだ。組織は腐敗している。だが強大だ。正面から立ち向かっても勝ち目はない。正義を成したいなら耐えることを覚えろとな。そしてお前は約束した。悪を倒すためならどんな痛みにも耐えると。 Okay, he made a vow. But he wants to protect these kids. しかしあいつらは。私が上に立った時、クズどもを一掃する。お前が望む正義を執行する。 No. あいつらじゃ。 Exactly. 今は命令に従え。 You know this is wrong too. 確かにそれが世の中かもしれない。だけど簡単に割り切りたくないの。困っている人間がいるなら助けてやるのは当たり前だろう。おっさんも結構馴染んできたし、もう仲間ってことでいいんじゃね。What's gonna happen? ここは私で十分だ。
お前は娘のそばにでもいてやれ。 Yeah, his daughter loves the Phantom Thieves. どうしてお父さん、どうして聞いてくれないの？本当の犯人は別にいるのに、警察は正義の味方なんじゃないの？ Yeah. He failed her once, he can't fail her again. Please don't do this. 準備はいいか。全捜査員突入開始。待て。Mm. 逃げろ。 Run. 逃げろ。お前だ。バカめ。この男を逮捕しろ。公務執行妨害の現行犯だ。 Run, Senkichi, run. No. 怪盗団を逮捕する。全員突入しろ。 I would just. I don't know how to feel. Oh, this game, man. Oh my. おい、我が輩だ。 Okay. Did they hide? カレーには Oh no. コーヒよし。 Accepted. なんだよその合言葉。 Yeah. ルブラを They 知る ran 者にしか away. 思いつかない組み合わせだ。完璧だろ？ Yeah. いや、我が輩に合言葉はいらないだろう。 That's true. He's a cat. 外の様子はどうだった？すごいぜ。パトカーと警官だらけだ。今日ばかりはこの姿に感謝 I だ have な。 a feeling they were here this entire time. 逮捕されないって取引だったはずなのに。それどころか殺人犯ってどういうことだよ。ふざけやがって。濡れ衣を晴らす旅の And はずだ。 Zenkichi just yelled むしろ for 増 no えてしま reason ったな。 and got arrested. おっさん、俺らを騙してたのか。 I don't. Maybe? I don't know. That's impossible. It's impossible. Because he just 俺 tried た to ちを逃 save がし you てくれ guys. たのは全吉だ。彼がいなければ Oh, they 危なかった。 heard him. Okay. それにもし善吉さんが私たちを撃ったならここにだって警察が来ているはずでしょ。あの人を疑うのはやめましょう。 Very true, Makoto. そうだよな。ソフィアもありがとな。完璧な誘導だったぞ。ノープロブレム。だがどうしてこうなった？善吉さんじゃ抑えきれない。何かが起きたと考えるべきよね。この絵が俺らに仕掛けてきたんだよ。真の正義がどうこう偉そうに言ってたしな。俺たちはすでに4つのジェールで暴れている。この絵が黒幕ならありえない話じゃない。だが善吉の言ってた大和田って議員の仕業かもしれない。我が輩たちの情報が漏れててもおかしくないんだからな。で、これからどうするよ。 I feel like. なあ、どうして善吉の名前がテレビに出ているんだ？昨夜未明、京都府警は犯人隠避の容疑で長谷川善吉警部補を逮捕したことを発表。 Well, now they know what they're gonna 警察 do. の不審者に府警トップの本部長は声明を発表し、ちょっと待って。おっさんまで逮捕ってなんだよ。 No. どうして善吉さんが？ Because he helped us. Remember the embezzlement? No, because he helped us. 私たちをかばったから。こうしちゃいられねえ。助けに行こうぜ。Well, 無茶言うな。逆に捕まって相手の思うツボだ。いやけどよ。お姉ちゃん what are に you 相 gonna 談 do? して What are み you る。 gonna do? そっか、サイさんは弁護士だもんね。 Yeah. Great idea, Makoto. We need her help. Will you be okay? Great idea, Makoto. 今までのこといろいろ黙ってたから怒られるかもしれないけど、あそんなこと言ってる場合じゃないものね。なんとかできないか頼んでみる。よし。我が輩たちは引き続き情報収集だ。Senkichi. Oh, he's not gonna say anything. No, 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 no. クソ取り調べ官、平気で殴りやがって。
No, you didn't deserve anything. だから俺は怪盗なんざ早々に見限ってりゃこんなことにならなかったのによ。守りたいものすら守れねえで。くそ。あいつら逃げられたのか。いやー、もう関係ねえか。すまねえ。茜、葵、俺は結局誰も。No. This man, Gramps. Oh no. 家宅捜索は令状がなきゃできないはずです。勝手にこんなこと。へえ、さすが公安の娘さん。あかねちゃんだっけ？でも今は緊急事態でさ、君のお父さん逮捕されちゃったから、怪盗団のせいで。あいつが怪盗団のせいで。 No. そんなの嘘だ。だって知らなかったの？じゃあネットでもテレビでも調べてみればいいじゃない。とにかく邪魔。どいたどいた。京都府警の They took everything. The audacity. 全吉容疑者犯人隠避で逮捕。怪盗団に殺人容疑。エマにハッキング。どうしてこんな。 Yeah. 私どうしたら誰か助けて。はい、何かお困りですか？ I thought Emma was shut off. What? What? 怪盗団は捕まりましたか？ No. いや、逃げられたらしい。公安もつくづく無能だな。奴らもさすがにしぶとい。世間を騒がせてきただけはある。警察にはさらに圧力をかけていただきたいのですが。選手しよう。他でもない君の頼みだ。その代わり、私のジェイルの件よろしく頼むよ。それはも You, ちろん。 why would you want your own jail? Ugh. Okay, so the politician doesn't have はい、アキラ。何かご用ですか？ a jail. このまま警察が怪盗団を逮捕できると思うか？怪盗団には未知の能力があります。確保には時間がかかる可能性があります。Yeah. できれば逮捕後に一般への稼働を再開したかったが。停止期間が長引けばユーザーの心象にも悪影響があるかと。テレビで単価を切ったことが裏目に出かねないか。Yeah. ではエマ、何が最善だ？ジェイルに侵入できる怪盗団の能力は今後の計画の支障となる可能性があります。警察の手に委ねるよりもジェイル内に拘束し、可能ならば改心させてはいかがでしょう。確かに奴らの能力をただ消してしまうのは But you can't. いいだろう。 It's impossible to do that to 追うよ them. りもむしろ怪盗団を誘い込む手段が有効と思われます。怪盗団と関係のあるものを使い、ジェイルに誘導してはいかがですか？ They use Akane. 候補はいるのか？はい。ではその手で行こう。エマ、該当者をキングにして怪盗団を拘束するよう誘導しろ。承知しました。拘束が叶ったら次は改心だ。 I have a feeling そ it's れがダメ Akane. なら殺しても構わん。 They, 大 she, 和 when 議 she 員 said, は連絡しますか？ oh, いや、放っておけ。世界から悪を一掃するために私は止まるわけにはいかない。怪盗団、お前たちを生贄に私はこの世界に新たな秩序を築く。I don't know how to feel. お姉ちゃんに連絡ついたわ。結構怒られちゃったけどなんとかやってみるって。よし、善吉のことはひとまず新島に任せようぜ。私たちはどうしよう。いつまでもここにいられないよね。あかねちゃんから？ Oh.
Oh? これはどうしたの？あかねちゃんを預かったって。返して欲しければ稲荷大社に来いって。 Oh? はあ、今度はなんだよ。預かってるって誘拐？なんであかねちゃんが？わからない。でもあかねちゃんのスマホから届いてる。一応だけどよ。 I don't think she would mess with you guys. She didn't even know you guys were phantom thieves. 私たちが怪盗団だなんて知らないし、知ってたらこんなことしないわ。そうだよね。でもだったら誰がこんなことを。 It's a trap. Konoe. 確かにありえなくはないか。 Because he has everyone in the palm of his hand. このタイミングだ。そうとしか思えない。許せない。これどうするよ。 Yeah. 警察も信用できねえし。決まってるじゃない。助けに行くわ。落ち着け。 Hmm. これは確実に罠だ。 Yeah. それに今外へ出たら途端に捕まっちゃうかも。でも放っておけない。あかねちゃんにもしも何かあったら。善吉さんが逮捕されてる今、私たちにしかあの子を助けられない。我が身可愛さにあの子を見捨てたら私たちは怪盗団じゃない。でも確かにこれは罠。だから私だけで行くわ。みんなはここにいて。 We're all in this together. It's too risky to go alone. Let's go get her back. でもバカ言ってんなよ。危険だってのに一人で行かせるかよ。 Okay. ちゃんは私たちのファンだもん。それに困ってる人を放っておくなんて。ああ、怪盗団の直れだ。たとえ罠でもみんなで返り討ちにしましょう。さすが春だ。もちろん私も一緒に行くぞ。 I feel like ありがとうみんな。よし、我が輩が先行しつつみんなを誘導する。目的地までのガイドは頼むぜソフィア。オーケーだ。最短で安全そうな道を見つける。よし行くぞ。 let's go. Operation Stealth Mode. なんとか。ソフィア、間違いない。稲荷大社はここだ。 Okay. それらしい人は見当たらないよね。 I feel like Ren should have at least like hit his face or something. We watch and wait. Stay on guard. ああ、どこかに潜んでいるかもしれないからな。 She smells a jail. 何かあったか。ジェイル。 Yeah. ジェイルだ。ここ一帯ジェイルの匂いがする。ちょっと待て。京都にジェイルあったのか。いや、この前までなかった。間違いない。でも今はある。 Yeah. それってどういう。 They gave her jail. 怪盗団から友達申請が来ています。キーワードをどうぞ。え？今度は何？エマの友達申請。これもしかして誘拐犯から？この場所でこのタイミング。それ以外考えられないわね。けどキーワードとかわかんないし。それに変じゃないか。なんで Yeah. エマが動いてるんだ。停止してるはずじゃ。 Exactly. もう再開してたのかな。 No, they didn't do it. なんで送り主の名前が怪盗団なんだよ。これじゃまるで俺たちが。キーワードが入力されました。え？ナビゲーションを開始します。何？キーワードも怪盗団？マジかよOh, Ryuji. Okay. Hmm. ここはジェイル。くそ、悪い。俺がキーワード言っちまったから。いや、どのみち誘拐犯は我が輩たちをここに入れるつもりだったんだろう。わざわざ新しいジェイルまで用意してな。 Yeah. この声。助けて。怪盗だ。
Go save her. あかねちゃんの声よ。おい Go まさか go. ジェイルにいんのかよ。 Yeah. まずいぞ。ここがジェイルならシャドウだっているはずだ。 We need to save her. ええ Go 行きましょう。 save her. We gotta あ go. かねちゃんを助けなきゃ。 Gotta save the baby. Okay, wait. Yeah. つけておこう。 Let's save first. And go explore the jail. Yes. Okay. Okay. あかね Where? ちゃんを探しましょう。早く助けてあげないと。待て、おここはジェイルだ。いるのは茜のシャドウじゃないか。確かにあかねちゃんのシャドウなのかも。でもどっちにしても助けないと。シャドウに何かあれば Are we 命の危 supposed 険 to もある。 go? 急ぐぞ。 Where? Where are we supposed to シャ go? ドウの姿がないな。一体どういうことだ。このジェイル、妙な感じだ。油断は I'm 禁物だぞ。 confused. Oh. I had to make my way this way. Okay. Now, where to? Oh. マジかよ。とにかく助けましょう。 Come on. Oh. Oh. さこんなもん。 It's a trap. Do we play as Futaba or someone? Oh no. Futaba, do something. 怪盗団、私のジェイルへ。 Can we fight her from the cage? What do we do? 長谷川よ。さっさと怪盗団の居場所。 He's not telling you shit, man. この裏切り者が貴様のせいで不敬の手柄がパーだ。どっちが裏切り者なんだかな。 Yeah. なんだと？ They're just kids. てめえら、目が言ってやがるぜ。改心されてんだろ。 Oh. 何が改心だ。ふざけたこと抜かしやがって。立場ってやつを教えてやらないといけねえみてえだな。やってみろよ。俺を誰だと思ってんだ。天下ごめんの公安だぞ。こんなんで口割るほどやわじゃねえ。 Yeah. ちょっと。 Oh. なんだ？ Is it Sai? 新島弁護士。 Yes! 今取り調べ中ですので入室は。 Yes. なるほどね。あの子たちが信頼するはずだわ。 Oh. はじめまして、長谷川善吉さん。私は新島さえ。あなたをここから出すように頼まれた。 Yes! 誠がお世話になったみたいね。 Yes! I'm so excited. Oh my god. I'm nervous. 繋がんない。なんとかしてみんなを助けなきゃ。でも私一人じゃどうしようもない。考えろ。 You can do it, Futaba. さくら。よかった。無事だったか。善吉。Oh. 他の連中は逃げ切れたのか。よかった。無事
ち着けって。俺は大丈夫だ。で、他の奴らはどうした？無事なのか？Oh. みんなが捕まっちゃったんだ。捕まった？警察に No, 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 no. 違う。 By Akane? 茜に。なぜ茜が出てくる？とにかく状況を説明しろ。He made her a monarch, and now she has a jail. あいつがキングになったってのか。 Exactly. バカな。一体何が起きてる？善吉はもう大丈夫なのか？逮捕されてたんだろ？ Are you 大 okay? 丈夫だ。お前らが腕利きの弁護士を送り込んでくれたおかげだ。誠のお姉ちゃんが仕事早え。俺は決めたぜ。もし今度逮捕されたら、弁護はあの先生に頼む。Yeah, で、 you better. その先生は？今は上に掛け合って警察を抑えてくれてる。これで少しは動きやすくなるはずだ。動きやすくってどうする気だ？これからジェイルに行く。そして茜とあいつらを助ける。無茶言うな。途中にはシャドウもいるし、善吉はペルソナ使えないし。お前はそのペルなんとかが使えるんだろう。私の力は戦闘向きじゃない。後方支援型なんだ。なら俺をフォローして案内してくれ。死ぬかもしれないんだぞ。だとしてもだ。父親の俺が茜を助けなくてどうする？善吉。それにな、命より大事なもののためだったら悩む時間は無駄ってもんだ。 Okay. わかった。一緒に行こう。みんな Oh. を助けに。 This is so sweet. Oh my god. How much longer do they have to be in here? もう要請スカル。 Yeah. 体力を無駄に消耗するだけだ。いや、けどよ。 Help will arrive. わかったよ。ナビは無事だろうか。逃げ切ってくれてると思うが。茜ちゃん、どうしてキングなんかに？ They made her one. どうしてこんな？決まってるでしょ。悪いやつを改心させるためだよ。茜ちゃん。世を乱し、殺しまでするテロリスト。 No. 怪盗団の名を語る極悪人ども。あなたたちは私が改心させてあげる。待って茜、我が輩たちは。We're on your side. Don't be deceived. We're not who you're after. Hmm? あ、誰に何を吹き込まれたか知らないが、俺たちは無実だ。もうそんな言葉には騙されない。 No. 誰も信じられない。警察もあいつもあなたたちも。茜ちゃん。 Please. さあ選んで。誰から改心されたい？ I mean, they can still use their powers. Oh. 早く降りろ。見つかるぞ。無茶言うな。 Did that hurt? この先に茜が。隠れろ善吉、敵だ。 Hide. The excitement. Oh, oh, oh. Come on. よし、慎重に行くからな。 Yes. ああ、 Oh, so do we play against Genkichi? 頼むぜ、相棒。 What? Oh, we do.
Oh, that's so funny. The way he hides is hilarious. 分かってる。俺が死なねえようフォロー頼むぜ、サク。いや、ナビ。Okay. You must reach the marker without being detected. If you get spotted, it is game over. Enemies won't spot you while you are hiding. Watch their movements carefully and make use of cover to proceed while avoiding. Okay. So how would I go about to the next spot? He's looking at me. How? Cover. Go, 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 go. Okay. And now go. And then go, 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 go. Nothing. Hide. Hide. Can I? Do I have to wait? I have to wait for him to turn. Oh, there's a big one. Okay. I don't think he turns around, so we're just gonna go. Okay. And then... Okay, this is so funny. Okay, like how do I get over there? Cover. He didn't notice me. Okay. Go, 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 go. Why can't you run faster, man? Why do you run like this? What is this run? Why don't you get your heart changed first? Zenkichi! Okay, he's out of breath. I mean, I would be out of breath if that was the way I ran. Hack, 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 hack. She doesn't want to talk to you. Yeah. Oh no. Oh. どれだけ本当のことを話しても何もしなかったくせに今さら父親面しないで。聞いてくれ、茜。確かに俺は葵の命を奪った犯人を捕まえられなかった。そんな親父の言うことなんて聞く気にならねえのはわかる。だがこのままじゃ、お前自身も傷つくことになる。目を覚ませ。捕まえられなかった。捕まえなかったの間違いでしょ。お母さんを殺した犯人を。お。あの大和田だと。黒幕の一人。国会議員の大和田か。私は見た。お母さんを引いたのは間違いなく大和田だった。あんたにも警察にもみんなに言った。なのに誰も大和田を逮捕しなかった。 He has too much power. ねえ、どうして大和田は逮捕されないの。警察は正義の味方なんじゃないの。それは No. It's okay, baby. 善吉さん、話して。Yeah. あかねちゃんの心はお母さんの事件にずっと縛られてる。真実を知るまであかねちゃんは自分の思い込みにすがるしかないの。それじゃあかねちゃんは前に進めない。 Have faith in her. Tell her the truth. You can do it. あの事件が起きてすぐ
俺は捜査から外された。身内は正常な判断ができないからとな。そしてほどなく秘書が自殺し、事故を起こしたのは自分だと書いた遺書が見つかった。大した裏付けもなく、トントン拍子に話は進み、ひき逃げ犯は大和田の秘書。それが組織の出した答えだった。茜の話で遺書が捏造だと知っていた俺は秘密裏に捜査を続けていた。だが見つけた証拠はことごとくもみ消され続けた。それで諦めたんでしょ。あんたの正義なんてその手。 Why would he give up? He never gave up. 約束したんだ。お前だけは、茜だけは何があっても守ると。何いきなり。俺はこれ以上家族を失いたくなかった。茜が俺に残された最後の生きる意味だった。だから命に代えても茜を守ると俺は葵に誓った。今更そんな話。そしてある日、俺の元に脅迫状が届いた。捜査をやめろ。さもなくば茜を殺すとな。No. そんな。Monsters. つくづく思い知った。 They deserve what they're gonna get. 現実は俺一人じゃどうしようもない深い闇でできているとな。おっさん、今でも大和田は許せねえ。だが手も出せねえ。そうして腐っていた俺に手を差し伸べたのが今の公安の上司だった。俺はあの人を出世させるためだったらどんなことでもしようと思った。 But then that turned out to. 葵の無念を晴らす唯一の方法だと信じてな。そのためにはお前たちを利用してでも。全吉。She doesn't believe it. 茜ちゃん。 She doesn't believe it. どう聞いたでしょ。つまりこいつは自分のために他人を利用した。自分の目的のためなら他人がどうなろうと知ったことじゃないんだ。そんな言い方。 That's not what he just said. お前を守ろうとしたんだろうが。そう、私を守ろうとしたんだよね。そのために警察官としての誇りを捨てたんだよね。茜。私たちのことならまだいいよ。家族だもん。お母さんも許してくれる。でも亡くなった秘書の人とその家族に何て説明するの。濡れ衣を着せられた上に今も責められる家族の人たちはどうすればいいの。誰に助けてもらえばいいの。お前そんなことまで考えて。それじゃ同じだよ。お母さんを殺して Yo, this middle schooler? 大和田と同じ。あんたも警察も何もしてくれない。悪いやつを野放しにしたまま。それじゃ誰も救われない。なら私が代わりにやるしかない。私がお母さんを引き殺したやつを改心させるしかないんだ。 You can't. You're stuck in the jail. 悪いやつは全部私が倒すしかないんだ。茜ちゃん。I just realized. キングになったのか。俺が自分の家族を守るために他の誰かを見捨てたから。間違っていたの俺か。だからお前は俺のせいで。 No. Oh no. 全吉。 What's wrong? そうだ。確かに俺は人を犠牲にした。自分の家族を守るために他の奴らのことまで考えず。What are you doing? 他にどうすればよかったってんだ。俺は家族を守るのに必死だっただけだ。俺が悪いわけじゃない。俺は本当にそうか。Oh? What is going on? What is this? お前は悪くないのか。
してる。分かっていたはずだ。牙を収めればどうなるか。それでもお前は口をつぐんだ。大事なものを守ると言い訳して。お前も同じだ。身勝手で卑劣な薄汚い悪党。Is he awakening? 俺はお前は正義を売って自分一人の幸福を買ったんだ。What? I'm confused. What's happening to him? 善吉どうした善吉、しっかりしろ。 What happened? そうだった。 What's happening? 葵を殺した奴を見逃し怪盗団を利用しようとした。薄汚ねえ悪党の一人。茜に説教する資格なんざ。 What are you doing, man? Stand up and fight. Come on. そうだ、目を覚ませ善吉。茜のために自分の心を殺してまで家族を守ろうとしたんだろ。全部大好きな茜のためだったんだろ。私のお母さんもそうだった。誰かを守るために必死だっただけだ。悪いのは善吉じゃない。本当に悪いのは善吉の家族を傷つけた腐った連中だ。迷ってんなよ、おっさん。善吉は茜を守った。それは決して恥ずべきことではない。問題はここからどうするかだ。 Believe in yourself, man. 立ってください、善吉さん。あなたにはまだやるべきことがあるはずです。今度こそ悪党を倒すのよ、茜ちゃんのために。そうだ。 Come on. 悪党はまだ野放しのまま。人を踏みにじって平然としてる奴ら。つくづく情けねえな。娘に教えられガキどもに諭され、確かに俺は決して褒められた大人じゃねえ。 Okay. 正義の味方って柄でもね。だが真の悪党ってのが何なのかはわかる。真の悪党は己のために他人を踏みにじり平然としてる奴らのことだ。そんな奴を野放しにしておけるほど俺はできてもいねえ。 Is it happening? Is it happening? New persona? Oh my god. Oh! 本当の敵が誰か。真実を見ようともせず他者を踏みにじる獣たち。いやー。その一人だった。今こそ決別の時だ。さあ、長き獄中生活に終焉を告げよう。我は汝。 I am thou. 汝は I 我。今こそ誠の正義を求めよ。分かった。Oh. 契約だ。 Yes. Oh my gosh, I'm getting chills. How fitting. How fitting. He looks stylish without those glasses. Oh my gosh. Yes! Oh, it's time for some ass whooping.
Oh my god, yes. Yes, yes, yes. なんだこの格好は。一体何がどうなってやがる。 No, you. あれは怪盗服？彼にもペルソナが？ You're a phantom thief. You are now a phantom thief. 早くあいつを捕まえて。 Did she just stand there or run away? Oh. 構えろっつったって。くそ。 He has a lance. Intro. Wolf's actions. Okay. Okay. I'm just gonna. Okay. What attribute does he have? Oh. Ooh. Nice. Oh, this eats. Does this like? Okay, how do I heal myself though? Do I just have to hit them? Okay. I want to see his showtime. Ooh. Where are these going? I'm assuming this is the last bunch. We probably have to fight Akane now. Mhm. 聞け、茜。腐った悪党どもがお前を善人を食い物にしてるんだ。てめえらの都合のため、欲望のため、弱い奴の血をすすってやがる。そんな悪党どもにこれ以上いいように利用されるな。俺と一緒に現実に帰るんだ。何を今さらまたそうやって私を否定するんだ。信じない、騙されない。私がこの力で悪い奴を改心させるんだ。 No! That's not the way! Akane, no, please! その時こそあんたも改心させてやる。待て、茜。消えた。映像か何かだったのか。 Oh god. お前ら無事か。私たちは大丈夫。それよりその姿は。俺にも何が何だか。Belongs in a museum. 今のうちにこの牢を何とかするぞ。電子錠みたいだな。ちょい待って、すぐ開けてやる。サンキューナビ。絶対助けに来てくれるって信じてた。みんな無事でよかった。 You did great, Oracle. うん、超頑張ったぞ。九死に一生を得た気分だな。ああ、またジェイルに閉じ込められるところだった。逮捕されたって聞いて心配してたのよ。おかげさんで釈放されたよ。新島先生のお力でな。お姉ちゃん、うまくやってくれたのね。でも驚いたぜ。まさかおっさんまで。驚いたのはこっちだ。一体何なんだこいつは。それはペルソナの力。お前の反逆の心が The rebel in your heart awakened. まあよくわからんが、これで俺も戦えるんなら願ったりだ。つか、こうなったからにはおっさんにも。コードネームが必要だよね。 Yes. コードネーム？ああ、お前らその格好の時は別の名前で呼び合ってるんだったな。Yeah. What do you? じゃあ、俺のことはウルフと呼んで。俺はもういいじゃん。Wolf! Oh my god. 一匹でも悪に食らいつく狼になってやる。いいんじゃねえの？言われてみればウルフっぽい。かっこいいぞ、ウルフ。 Yes. これで善吉さんも怪盗団の仲間入りね。そうなるのか。Welcome aboard. ああ、よろしく頼む。早速で悪いが、このまま茜を放ってはおけねえ。力を貸してもらえるか。おい、
どうしたおっさん。 He's tired. くそ、なんだ、急に力が抜けちまった。無理もない。ペルソナに目覚めた直後は極端に疲弊するからな。ここは一旦現実に戻るとしよう。Yeah. いや、待て、俺なら大丈夫だ。早く茜を。She's not going anywhere. Don't overexert yourself. 茜ちゃんを救うためにも私たちは失敗できない。安全を期すためにもここは一度戻りましょう。分かった。Ooh, Zenkichi's persona though, very stylish. Oh, he's really tired. Oh, look at him. It took them a while too. Don't worry. Yeah. You should take a nap. Yes, take a nap. They should all take a nap. Ooh. Of course. The least they can do is give my boy Ren some new clothes for the jail. あなたたちとの出会いが彼を鎖から解き放ったのです。やはりあなたには人の誠の心を呼び覚ます類まれな力があるのですね。He did it all himself. Yeah. He didn't do anything. そういうつつましさが皆に慕われる理由の一つでしょうか。さて、お越しいただいたのは新たな処刑の準備ができたことを伝えるため、それはペルソナ自身の強化、新たなペルソナを生み出すのではなく、手持ちのペルソナを選んで強化できます。この力。Ooh. ごきげんよう。 Might as well, right? 新しい自分の目覚めです。Okay, well. 強化をご所望ですね。I want to どの level 程度 up. 力を注ぎ込みます。この強化でよろしいですか。仮面の力によりペルソナが成長しました。Okay. どの程度力を注ぎ込みますか。I mean, どの luck. 程度力を注ぎ込みますか。 Luck would be nice. この強化で仮面の力によりペルソナが成長しました。どの程度この強化でよ仮面の力によりペルソナが成長しました。ご覧になりますか。 登録するのですね。 Register everyone. 現在の状態を上書きしました。強化をご所望ですね。新しい自分の目覚めです。No, let's just keep who I have. Yeah. では、ご武運を。 Okay. Now. 千吉。もう。ああ、伊達に公安やってね。少し休めばこの程度の疲労は回復できる。改めて頼むぜ。怪盗団、茜を救うために力を貸してくれ。 She'll come back. Don't you worry, Gramps. Don't you worry. We're going to save. We get an opportunity to save. We save. Hold on. We have one last one. Increases damage for show times. Huh. I feel like increased damage, restores HP, increases chance. I feel like we should increase the Sicajjang. Yeah. And then I have to do that one.
don't know what to do. We'll do healing effects. Okay. I have to save that hit. Okay, now we explore. We go. Yaruka. Save Akane. Gotta save her. Can't believe they used Akane. Okay. Oh, I want to. Hold up. Oh, we have him! Okay, I am going. Wait, everyone's. Okay. Yeah. When Mokoto's is done, we'll switch to Zenkichi. Yes. Oh, look at Sophia. I love that. Love her walk. Yes. I wish we can go up on these roofs. That'd be nice. We go. Ooh. Empty. Oh wait. I changed to Mokoto. Who else? I think that was it. And now we go. Ooh. What's this? Festival lantern. Why don't I see? Wait, can we ambush? Yes. Wait, wasn't there a yeah. I was going to say, aren't they weak against fire? Not that they were close enough for me to use them. Oh, checkpoint up ahead. Oh. We can, but hold up. No. What is that? What do we do? Yes. Okay. Okay. So we can't go there. Oh. Why? Don't worry. They won't be getting anywhere. Not unless they reach the Father Fox Shrine. It's deep within the complex. They'll never find it. Oh. Well, thank you for telling me. Okay. Just telling them murmurs. Oh. What did they say? Who gave you permission to slack off? Get your ass over to the Fox Shrine. Remind me where that was again. All the way northeast of the complex. Okay. Now we know. Okay. Yes. Yeah, we're not fighting him. Nope. We ambushed this one though. Okay, we're done. Where do we go?
How do we? Okay, so we're going the wrong way. We have to go this way. Yeesh way. This way. Okay. Oh! なるほど。はは。あの鳥居をくぐると別の場所に飛ばされる。見えてる場所にそのままたどり着けるわけじゃね。That's どこに繋がっているか confusing. わからないなら、とにかく進んでみるしかないだ。そうだね。 Okay, hold on. Where are we? So let's listen. They might tell us something. Oh. For instance, is there some this path outreach parental square? Okay. That didn't help me at all. I'm confused. Can I go back this way? Oh, we can. But it just takes us the wrong way. Oh, nice. And then this way will take us here. What? Okay, whatever. Is there a way that I can? Yes. Okay. Oh, was that all of them? Yes. How do I? Okay. Well. I'm expecting one of those. Yeah. Now where are we? Oh! No, we can't go this way. So I'm assuming... Okay. This is confusing AF. Why? Why is it... Huh. Okay. We're back here, but... Yes. That took us the wrong way. Huh. Okay, so this isn't the way. We can't... Oh, we can. Where'd he go? Oh? Are we back where we started? Should we listen? I feel like they won't really give us information. Oh. Damn it. Okay then. I would need to continue up this way? Oh? Haha. Okay. You gotta be kidding me. Huh. Huh. I'm confused on why that was significant. Okay. Now where are we? Oh, I feel like we're going around in circles. Parting square. Oh. Yeah, I still don't understand anything.
My head hurts. Oh, we're at Parting Square. But there's a big bad monster there. And we're back where we started. That's great. It's okay. So we have to fight the guard. The guard that I mean, I probably won't lose, but on the off chance that it does happen. Oh wait, I was going to hit him. Oh ho! Yeah. Go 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 go. One more time. One more time. It's a good thing. It's weak against Makoto. It's all good. And now we go. Oh. But 道を塞いでいた2体の狐と同じか。こいつは何かある。ちょっと調べ。俺は刑事じゃねえ。公安だ。I don't know how to feel. There's probably going to be a big fight soon. Yeah. I knew it. It's a doggo. Oh, it's a cat. It was a cat. I thought it was gonna be a dog. Oh, it's weak against wind. Oh. You want me to use the cracker? Yes! Okay. Now we can use... Let's use Haru. I didn't read anything from Makoto's. Okay. Yes. Whoa! Eh? Where'd it go? Okay. You're being annoying. Come on. This cat is so annoying. Okay. Okay, where'd it go? No. Come on. Come on. Okay. He has a little pan flip. It's kind of cute. No! Boom. Wait. Wait. Why did I heal? Okay. No. Yeah. Yeah. Wish my attack power was stronger. Yeah. Okay. Come on, you damn cat. Why? Come on. Come on. Come on. Persona. Okay. Come on. Oh! Nice. Cat god. Get the cat god. Get the cat god. Please. Okay. Well. Go. Boom. Snap. Oh. Is this it? Oh. Okay. Oh. Who? 狐の目が光っているぞ。いや、
俺じゃない。 No, not me, the statue. Oh, that was cute. こいつが道を塞いでた像と同じなら、あっちにも変化が起きてんじゃねえ。 Is this a prison? さん、推理とかできんだな。 Oh. 刑事ドラマとか出れんじゃね？俺は現役の警官だっつうの。とにかく一度引き返そうか。それで2体の狐も確認しましょう。 Yeah. Before we do that, we're going to change. Zenkichi has joined the party. Love that. Oh, they're almost done, so we can probably go back to Doji. Wait. So we don't need to do anything here anymore. Let's go. Oh. Okay. We listen. What are they saying? Your secret code. Note to self. Reaching the Mother Fox Shrine requires the following ritual. Couple harmony, parental daughter fortune. What? Wait, didn't they just say like couple? Oh? そういえばこの辺にチェック。あ、本当にさっきと変わってる。目が光ってるね。 Oh. でも片方の狐だけみたい。 We're gonna. This is the mother. これと同じ像をもう一体探す必要がありそうだな。両方の狐を光らせれば道が開くってことか。 Probably. 全吉の勘信じる。We did. We literally ran away. Ran around. My god. Now. The demon. What did they say? Why don't it doesn't tell me? No. The Mother Fox Shrine. It said the mother and the. Okay, but like how? Oh, couple harmony, parental daughter fortune. Couple harmony. I don't know. Harmony. Family harmony brings fortune. They're all locations. Oh. Okay, so couple harmony, parental daughter fortune. How do we pray at their locations in order? I do remember seeing one of those like shrine things at each location. How do I? Okay, check. We pray here. Okay. Okay, but like, how do I get to? I think it was through this way. Yes, it was this way. Okay. Now, how do we get? Oh wait, we can just go straight down, can't we? I think it was through this way.
Oh wait, we gotta fight them first. Bruh. Okay, I don't want to deal with them, so we're gonna whip out Showtime. Okay. Oh, that didn't get all of them? Why not? Where'd she go? Oh? There was no one here. Where'd they go? Where'd they go? Oh. Okay. Let's pray. Okay. Now. Okay. That way. Wait, we just went up through that way. This way takes us to here. Oh my god, please. Oh. No, I hit them. I pressed the button. Oh well. Huh? Okay. Oh. Nice. Okay, we do Sophia. Hold on. Okay, there's just like one guy. Oh. Okay, that was the last one. Now we pray. The last one. We're going to switch our team to Gucci. Yeah, to Gucci. Okay, now. How do I get over there? Was it through this way? I don't think it was through this way. Oh, it is through this way. Yay! Okay. Now that should have... Oh! Yes. 言っておくが、狐はお稲荷さんではなく、稲荷大明神の眷属で。はいはい。さっきの流れだと、シャドウを倒したら光ったわよね。言ってるうちにおいでなすったぜ。さっさと倒して先に進むぞ。Yes, let's get this over with. そこで片付けよBoom, う。boom, boom, boom, boom. Oh, I gotta look at him. I can't see anything. Oh. Come on, Sophie. Please. What? Please. No! Sophie! Eh. Okay, I'm... We're gonna bring her back. Oh! Sicajjang! Oh! That's good. Who would have thought? Haha. Oh, I don't have enough HP. Oh. Hold up. Where'd he go?
What? Oh. Okay. Very good, Zenkichi. また一つ技を学んでしまった。 This one. Okay. 狐、目が光った。よかった。 Now we should be able to. How do I get back? Okay. I think it was this way. Is it this way? It is this way. Okay. Oh. Did I just get healed? Okay. Is the path open now? Yes! This is very confusing map. ウルフ、茜がいるのはこの先だ。これは私の勘。 Level 3. Kind of sucks that I have to fight them again. Wait, disrespect this Sophie. What is her? No, I mean, what did you do? Stats. Oh. I just realized Sophie's level isn't really the recommend level for this. Oh. Oh well. Oh, is this the boss battle already? 偽物さんたち。それと、あんたもここであなたたちを成敗する。そして、お母さんを殺した奴を裁くんだ。聞け、茜。俺はもう逃げねえ。お前の母親を殺した悪党は。Yeah. 俺が捕まえる。 They're gonna do it. の名にかけて誓う。He's gonna do it for you, baby. 戻ってくれ、茜。そんな言葉。今さら信じられるわけない。大人はみんな嘘ばっかり。悪い奴がいたって見て見ぬふり。でも怪盗団は違った。そんな嘘を全部壊してくれた。なのに。あかねちゃん、聞いて。あなただって気づいていたでしょ。お母さんのことで善吉さんも苦しんでいたこと、どうしようもない中で善吉さんも耐えていたことだけど受け入れられなかった。お母さんを失った痛みに耐えられなくて。違う、私は。でも違うのよ、あかねちゃん。悪いのはあなたのお父さんじゃない。お母さんを死に追いやった犯人よ。あなたの悲しみと苦しみは計り知れない。だけどお父さんのことを受け止めてあげて。It's okay, いなく girl. なってしまったらもう二度と伝えられないの。 Yeah. あの時言っておけばよかったって後悔しないように逃げずに向き合うことが大切なの。私がみんなに教わったように。You tell her, Makoto. You tell her. 怪盗団は私の味方なんだから。Hmm? It's okay, baby girl. Oh no. 本当の怪盗団は私を苦しめない。They would if you're twisted like this. 私の味方。 Oh no. みんな気をつけて。おい、あれはまさかジョーカー？ Eh? Are they fighting themselves? Oh my god. どうなってるの？お願い、偽物を改心させて。私の怪盗団。 Oh, this is great. Oh my god. They're fighting themselves. But that's kind of unfair.
Not everyone's here. これは茜の認知が生み出した我が輩たち怪盗団。認知だと。一体どういう。要は俺らの偽物だ。とにかくこいつら倒せば問題ね。なるほどな。わかりやすい。待ってろ、茜。今お前を助け出す。We can do it. Fight the Joker. Fight the Joker. Oh. よく聞け。 Oh, it's let's split up and take. Oh, okay. Okay. オーケー任せ。頑張って。私の怪盗団。 Oh. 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 I wasn't. It's a good thing I. Oh. Spin. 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 This is how I'm fighting. This is exactly how I'm fighting. What am I weak against? Nothing. Oh. Haha. Where are you looking, bro? Yes. Come on. Did he switch? He switched his persona. Okay, it's fine. Where'd he go? Oh. Persona! Please! Talk about copyright. Okay. Wait. Okay. Come on. Please, Joker. Wake up. Who would have thought fighting yourself would be difficult? Eh, where'd you go? How do I? Please? I won't stop moving. Why can't I stop moving? Okay, that's annoying. How he changed his damn. Can you sleep? Oh, moral support, thank you. Oh, wait, I'm gonna stand here. Oh, please work against. No! That was my time to hit him. Ooh. Wow, I'm really. It's. Okay. Where is he? Okay. Joker? Joker? I have nothing now. Okay. What? Oh. No. What? Why won't you? Oh. Come on. Oh. Oh, it.
Oh. Ooh. Yes. Please. This is my last one. Oh my god. Please. Come on. Come on! Why? Okay. I don't have that. I knew it. I knew it. Ah. Okay. I mean, I don't have anything. Okay. No. SP. Do I have HP? Yeah. Okay. That was sad. Okay. We can do this now. I know what to do now. Okay. Come on. Let's fight. Let's fight. Okay. Okay. Yes. Come on. No. How do I? Yes. Follow up. Are you gonna come here? Are you gonna come here? Yes. Oh. Yes. Come on. He's still burning. Come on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 . I'm a haha. Okay. Oh. Eh? Okay. Come on. Please. Why are you so good at dodging? Oh man, I missed. Okay. Oh. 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 Yes. That should do it. No. Okay. What? Annoying. Oh man. Hold up. I thought I had him there. He like got another shield or something. Okay. Oh! I was paying attention. Yes. Go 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 go. Okay, thank you. Nope. Please. Okay. Man, this one is okay. Your leader is struggling right now, Mona. Oh. Oh. Boom, boom. Eh? Oh. Please! Okay, I'm not. How do you? How do you?
don't. Can you freeze, man? Oh. Okay. Yes. Please. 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 No. Wait, I don't have any SP. Oh. Yes. Wait. Okay. That should. Yes. Oh. Come on. Come on. Come on. When he's tired. Come on. Joker. Oh, he's frozen. Yes! That's good. Can you freeze again? Can you freeze him again? No. Okay. Okay. Maybe I shouldn't really. Please, please, please. Woo. Oh. Follow up. Please, please. Showtime. Please tell me this does it. Please. Please tell me this does it. Oh. I was up to my last HP. I mean, you didn't really tell her anything, man. I feel like if you told her, it wouldn't be this bad. But it's okay. You tried your best. Ooh. 偽物なんかに負けるかよ。姿形は似ていても中身はまがいもの。俺たちに勝てる道理もない。本物の怪盗団にはな。嘘。そんなはずない。私の怪盗団が負けるなんて、あなたたちは本物？ We're not your enemy, Akane. 本物のそうか。そうだぞ。私たちが怪盗団だ。私たちを信じて、あかねちゃん。そしてお父さんを。悪党なんかに私たちは絶対に負けない。必ず貫いてみせるわ。私たちの道を。みんな。聞いてくれ、アカネ。お前の言う通り、俺は最低のクソ親父だ。俺の敵を取ることもできず、警察としての務めも果たさず。It's okay. 向き合うこともしなかった。俺は怖かった。Does that mean he gives up being a police officer? だから正義を捨てた。葵の敵を取るの。Or an employee at PubSec? いつか時が来る。そんな言葉で自分をごまかして間違っていたのは俺だ。だがもう違う。葵を、お前を踏みにじった奴らを必ずこの手で捕まえる。その勇気を俺にくれ。茜。本当に Yeah. 悪いやつを捕まえてくれる？ Yeah, baby. He's going after him. お前のお母さんに誓う。約束だよ。破ったら今度こ I'm そ gonna cry. 大丈夫だ。俺を信じろ、茜。信じるよ。
It's okay. She's okay. 私ね、ずっと怖かったんだ。大切なものがなくなるのが、お母さんが死んで、お父さんまで変わっちゃって、あんなにかっこよかったのに。後ろめたそうに私から目をそらすようになって、私から逃げるみたいに家にもいなくなって、私はそれが嫌だった。 In a sense, she blamed herself too. でももう大丈夫。昔のお父さんが戻ってきてくれたから。なんだこりゃ、どうなってやがる。お父さん、ごめんね、ありがとう。おい、冗談はやめろよ。まさかそんな。 It's okay. It's okay. 落ち着けウルフ、これでいいんだ。あかねちゃんのシャドウはね、本人のところに帰ったんだよ。あかねちゃんが元に戻ってくれた証。よかったね。 Yeah. It's a good sign. 魂の絶叫だったな。俺の心も震えたぞ。 Yes. 私もちょっと泣いちゃった。 You are astounding. 茶化すんじゃねえよ。いい親父してたぜ、おっさん。Yeah. かっこいいぞ。それだけじゃない。あかねちゃんを守るために必死で頑張ってきたのね。よせよ。そんな立派な人間じゃね照れてんのか。だがもう我慢する必要はない。悪党ども相手に一暴れしてやれ。 The final battle. 我が輩たちと一緒にな。まさか怪盗 Final に battle. 諭される日が来るなんてな。ああ、そうさせてもらう。茜に約束したからな。 Yeah. この絵 We're taking them down. と奴らを逮捕して事件を They 終 will わらせ pay. る。おや。でその前に茜は現実じゃどうなってんだ。私たちはあかねちゃんが誘拐されたって聞いてここに来たから。本当は誘拐されてないのかもしれない。一度自宅を確認してみた方がいいわ。ああ、ひとまずここから脱出しよう。Let's go check up on her. Does that mean they just chill at his place now? Aww. だんだん葵に似てきたな。いつの間にか大きくなりやがって。俺はお前を守ることに必死で何にも見えちゃいなかったんだな。親失格だけどな。もう逃げることはしねえ。お前を利用したこの絵、そして葵を殺した大和田に必ず罪を償わせる。俺はもう正義を間違わねえ。お父さん。あかね、大丈夫か。どっか痛いとこはねえか。なんかその。大丈夫だよ。そうか。ベイビー。私いつ寝たんだっけ。そういや、あっちの記憶はないんだったな。ああ、どっから話したもんだか。まあいい。じっくり行くとしよう。I mean, you don't really need to tell her anything. 聞いてくれるか、あかね。あかねちゃんが無事で本当によかった。さすがの我が輩も今回ばかりはヒヤヒヤしたぜ。でもなんであかねちゃんがキングに。 They made her あかねちゃん one. 自身にも目的があったみたいだけど、それでキングになっちゃうもの。あかねの場合、我が輩たちを捕まえるためにキングにされたのは間違いない。
おそらくそれを実行したのはこの絵だろうな。独断だったか大和田の指示だったかはわからないが、アリスや夏目たちもこの絵がキングにしたのかな。そうだろうが、茜とは違う理由だろうな。それが何なのかはわからんが、人の心をもてあそんで許せない。ああ、あのヒゲ野郎絶対とっちめて。Oh no. 言ったか。ここはまだバレてないみたいだな。なんとかしないとここから動けないね。新島さえって人から電話だ。お姉ちゃんから？もしもし。久しぶりね。覚えてるかしら？私よ、新島さえ。少しはお役に立てたみたいね。 The sister. たく、また無茶をしてるみたいね。そ Um, こにみんな yeah. スピーカーにしてくれるかしら。 Okay. みんな無事でよかった。お姉ちゃん、ありがとう。助けてくれるって信じてた。赤くつくわよ、イライリオ。マジで助かったぜ。おっさん出れなきゃ終わってたからな。超絶美人で仕事もできる。これもう無敵のスーパー弁護士だろう。 The おだてて greatest. も何も出ないわよ。 Oh. それに私だけの力ではなかったから、それよりいいニュースがあるわ。怪盗団に出された逮捕状は無効。しばらく警察は動けない。 How'd you do that? Yeah. 逮捕状に裁判官の押印がなかったの。提出された証拠もデタラメ。あなたたちを逮捕するためになりふり構わなかったようね。さらには長谷川警部補への違法な取り調べ。警察には公安委員会の手が入ったわ。今府警は不正を隠そうとして必死。あなたたちに目を向けている余裕はない。何かあればすぐ連絡する。あなたたちはその間に状況を打開して。 Thank you. その言葉は事件が解決するまで取っておいて。お姉ちゃん、本当にありがとう。気をつけてね、誠。じゃあ私はやることがあるから、また会えるのを楽しみにしているわ。嬉しいものだな。俺たちを支えてくれる人がいる。そういう人たちのためにも頑張らないとね。じゃあこれからどうするかだよな。この絵が実行犯なら安さえ改心させれば一連の改心事件も収束する可能性が高い。私たちの濡れ衣も一気に晴らせる。 I feel like we should clear him first. おそらく所長の殺害容疑もね。けど問題はジェイルに入るキーワードだよね。相手は想像以上にこちらのことを知っている。もう善吉の言っていた手も使えないだろうな。それに私たちのことを知っているなら、この絵もキーワードの重要性に気づいてるはず。改心されないようにうかつにキーワードを漏らしたりはしないでしょうね。結局そこかよ。どうすっかな。この絵から疑われずにキーワードを聞き出せる人物がいればいいのか。 Are you gonna do something, Sophia? 一ノ瀬クオンがいる。そうか、一ノ瀬さんはエマの開発者だし、大学の講演の時にもこの絵との接点があった。 Why didn't they think of 一 that ノ in the 瀬さんな beginning? らこの絵社長のキーワードをさりげなく聞き出せるかも。いけるかもしれねえな。グッジョブだソフィア。朝飯前ってやつだ。早速連絡してみてくれ。もしもーし。いやーやー、どう I や love ら this 無事 lady. みたいだね。よかったよかった。なんかあったの？というか沖縄はどうだったんだい？あ、そうか。一ノ瀬さんに沖縄のこと話してなかったよね。Yeah. そうね。これまでのことも含めて話しておきましょう。おお、みんな一緒みたいだね。聞かせて聞かせて。 Tell her everything. なるほどなるほど。相変わらず君たちすごい目に遭ってるね。笑い事じゃねえよ。おっ
ここはそうじゃなかったか。だいたい事情は飲み込めたよ。この絵さんの友達キーワードを知りたいんだよね。 Does she already know it? なんとか聞き出せませんか？いや、聞き出すっていうか、キーワードならこの前もらったよ。ん？は？どういうことだ？ほら、君たちが講演会を見に来た日、関係者の懇親会があったんだけど、そこでこの絵さんに会ってさ、キーワード入りの名刺もらったんだよね。あれ、どこ行ったっけ？確かあの辺に置いたと思うんだけど。探してくれ。今すぐ超特急で頼む。わかったよ。確かこの辺りに。 Does she not have it? 明日までには見つけてみせるから。ハバーナイスデー。相変わらずぶっ飛んだ人だね。 She's very っていうか eccentric. 明日までってどんだけ部屋散らかってるんだろだが、これでキーワードが手に入れば。この絵アキラのジェイルに入れる。任せて大丈夫なのかよ。不安だけど、今は信じるしかないわね。 Better than nothing. 我が輩たちはジェイル攻略の準備を進めておこう。明日全吉と合流して大阪に向かうぜ。 Osaka. 儲かりまっかー。大阪。う。とうとう来たね。この絵の本拠地。もっと普通に来たかったぜ。食い倒れツアーとかよ。どうだソフィア、ジェイルの匂いは？やっぱりする。ここにジェイルがある。こいつはもう間違いねえみたいだな。あとは Is it like some kind of extravagant jail though? いいかお前ら。 Like ここが Shido? 正念場だ。この絵のクソ野郎を倒して事件を終わらせるぞ。お、なんか急に仕切り出したな。ペルソナ使えるようになって調子乗ってんじゃね？映画とかだとこの後やられちゃう展開かも。もううるせえ。とにかく気を引き締めろって He's ことだよ。 fired up as ever. 幸い警察に捕まる心配はない。街に出て念入りに準備をしないとな。ここは天下の Yeah, 台所。 I need a love. 決戦前の腹ごしらえにはうってつけの場所だ。お腹以外の準備もね。 Of things. ところで、あかねちゃんは大丈夫だったの？ああ、今朝はもうピンピンしてた。 Oh. 今は嫁さんの両親に見てもらってる。感謝してるぜ、お前らには。なんかおっさんに感謝されっとムズムズしてこね。初めて会った時は印象最悪だったもんね。どうせ俺は怪しい公安だよ。それよりお前ら、Yeah. キーワードの方は大丈 Never 夫なの trust か？ the police. 一ノ瀬が捜索中だ。一ノ瀬。ああ、あのエマの開発者か。Oh, 一ノ瀬から電話だ。お、噂をすれば。 did she find it? Did she find it? I hope she found it. モーニー怪盗団諸君、元気にしてたかな？相変わらず謎テンションだな。Yeah. キーワードの方どうでしたか？私を誰だと思っているんだね。バッチリ見つけたよ。よっしゃ、やったぜ。それでは発表しよう。この絵アキラの友達キーワードはズバリゼファーマンだったよ。 Zephyrin? なんだって？ What? ゼファーマンってあのゼファーマンか？知ってるの？双葉。だいぶ昔にやってた特撮だ。変身した正義の味方が悪を退治するやつ。 Oh my 知る god. 人ぞ知るってが正直かなりマイナー。この絵もマニアックなとこ持ってきたな。いわゆるヒーローもののテレビ番組？どうしてそんなものがキーワードに？ Because he thinks he's saving the これでジェイル world. に入れるね。ありがとうございます、一ノ瀬さん。お安いご用だよ。君たちの話は今や私の活力源だしね。いやー、それほどでもあるけど、改めて言われると照れるな。でもこれ
れからが勝負なんだろう。くれぐれも死んじゃったりしないでね。じゃあ土産話楽しみにしてるよ。アディオス怪盗団。 She's very これ eccentric. でジェイルに入れるな。うまくいきゃこいつが最後だ。ええ。 Are we going この immediately? を改心させれば I thought 一連の事件は止められる。 I was gonna be able to. とんでもない No. 夏休みになっちまったな。そうだね。日本一周までしちゃったし。まだ終わってないわ。この絵を倒して無事に東京まで戻らないと。そうそう、帰るまでが遠足な。格言来たこれ。てか善吉は一緒に来て平気なの？警察クビになったりしない？最後まで付き合わせろよ。茜を守るためにもこの絵の野郎をぶっ潰す。お前らの濡れ衣も晴らさないといけないしな。そして大和田を、奴を必ず逮捕する。そうだな。奴らの悪事を Let's do 暴かね this. ば俺たちも平穏には暮らせない。んじゃそろそろ行きますか。ソフィア、安全な入り口を探してくれる？オーケー、任せろ。 Where are we? Are we getting ready? Okay. Okay, we need to buy a whole bunch of food. 行くとする。 I really just used everything. Ooh. Request? Request? 探してきたぞ。 Oh? この依頼を受けるのか？ Hmm. Oh. Kyoto. Okinawa. Okay. I thought it would be something to do with. I want to know what this is. I feel like I have to go to a jail and deal with that, but not gonna. Oh? What's here? Oh, it's a convenience store. Revives one. Ooh! You can only buy one. It's so limited! Why is everything so limited? What's here? Crab restaurant. Ooh. Crab hot pot. Oh, that sounds really good. Okay. Wait. What's in here? Coffee shop. Yes. Oh, no coffee beans? I'm just gonna. I have the cash. It's okay. Hamburger. I should probably update their weapons. Oh? Oh. Okay. Oh! No. Nope. Next door is a ramen shop. Okay. Yes. Okay. How much farther? Wait, where's Anne? Oh. Oh, takoyaki cushion? Interesting. Okay, Duchi, you gonna give me something? No? No. I was expecting something. Ooh.
Sushi. Ooh. Okay. Let's go meet Zenkichi. I didn't realize how far down we got. Bum, bum, bum. Ooh. What's these? Does this have any significance? Oh. Emma. What? No! Oh. Are they obsessed with Emma here? Okay. But like... Oh. So we have to go all the way over there? Oh. Stop by every single store. Hi! Yeah. What does this do? Oh, I don't... Stop by every store. Oh? What kind of drinks do they have? No. There's so many stores. I love this. No. Ooh. The items that they give is so limited. What's in here? Oh. Okay, we're almost there. Almost. No. Thanks, a bundle. Oh? Should I? Oh. She needs to talk. Right before the big... Oh? この絵なるものの野望、そのすべてがこの地に集約されています。他者の意志を犠牲とすることに迷いがない彼の心は大きく歪んでしまっている。このままではあなた方すべての未来が彼の手中に落ちる可能性も。Okay. We'll make sure to stop him. そうでしたね。あなたならきっとそこでこれから伝えるお話があなたの助けになればよいのですが。全国各地のジェイルに強力なシャドウの力を感じます。従う主もなく異世界を闊歩する彼らを倒せば合体で心に宿すことが可能になる。必ずしも立ち寄る必要はありませんが、あなたの大きな力となるでしょう。Powerful enemies. Oh. Oh? So now we can fight powerful enemies? ワイルドの素養決戦に備え。
Got my ass whooped last time. Oh, that was it? Oh? Did you zone out? Oh. Okay. Yusuke's over here. Oh. Request. What's this? Beastly was sector. Huh. We'll do the requests another time. No. Anything here? No. Nothing here. Okay. I'm surprised there's no like supermarket. Maybe there's one here. It's a candy store, man. Why are you standing in front of a candy store? Oh. Time for a master's course. It's chef time. Okay. We can skip this dialogue. Oh. Oh. Yes. They should. Oh. Hello. No. Yes. Why don't they have anything? Damn. Well, Futaba. You've really grown up. Okay, I went. Did I go here? Oh. That was a no. Then we go here. Nothing at the takoyaki store. Is there anything down here? It looks blocked. Yeah, it's blocked off. Same with down there. Okay. Can we do anything? Yeah, this is down. Request. So. What kind of request? Cooking Papa. Ooh. How do I do that? Get Haru and Futaba to teach Zenkichi cooking. Do I have to like talk to them? No. Oh well. Okay. Let's go! Ooh. ここが今回の潜入口か。Yes. ヒーローの名がキーワードとは。果たしてどんなジェイルなのか。どうせろくなもんじゃねえって。 I wonder what it looks like. 準備はいいか。行きましょう。うちらがここで蹴りつけないとね。キングにされてた人たちのリベンジもしてやらないとな。散々人をもてあそんだ報いは受けてもらうぜ。では作戦開始だ。エマにキーワードを入力する。キーワードはゼファーマン。Wait. If we fix, like, change his heart, what happens to Sophia? What happens to her? Oh. It's Is it up in the sky? It's a blimp. Really? ここは。またおかしなことになってんな。あれって。この絵の城だな。 This is one crazy castle though. Oh.
締めてこの事件を終わらせる。 I love how Zenkichi's the leader now. He's like, okay, I'm older than all of you. We save. Yes. And explore. 慎重に行くぞお前。そうね。目指すわ。 Wait, I didn't get to cook. Oh well. I did buy a whole bunch of items, so it should be good. Oh? Why? What's wrong? Huh? Are there spotlights? No! ご丁寧に監視カメラ付きだ。多分近づくと撃たれる。渋谷にあったのと同じ仕掛けか。王城はこの先だ。まずあれをなんとかしないとな。ここにも動力源になってるコアがあるはず。さっき上から牢獄塔っぽいのが見えた。いつも通りならそこにあるんじゃないか。じゃあまずはそっちか。さっさと行こうぜ。牢獄島？まあ、とりあえずついてりゃわかるか。 We gotta get his prison jail. Oh? 市民の皆さん、あなたの近くに悪人はいませんか？悪人は見つけ次第通報を。ヒーローが改心に伺います。 What 真のヒーローは in the world? すべてを救えるのはアキラだけ。 Okay. ヒーローアキラが正義 This の guy. 改心で市民の生活と安全を守ります。アキラって。この絵の名前だな。ここじゃあいつはヒーローってことらしい。それが奴の認知ということか。悪党がヒーロー気取りとは皮肉だな。改心で全てを救う。Hmm. どういうことかしら。それにこの声はエマ。インチキヒーローがでかい顔する未来都市。Emma is evil. 俺たちはヒーローに立てつく大悪党ってか？笑わせるぜ。 We'll expose him for what he is. Yes. That's what we're gonna do. Expose the man. 本当の悪党はお前だってこと教えてやりに行こう。 Okay, so it has to go that way. But how would one go around? No, how do we do this? Wait, is there like no? こっちだな。 Oh, look at this, painful. Wow, I actually have to go all the way around already. So, this way. Oh. Oh. There's a shadow. Should we wait? Should we wait? He's turning around. Oh my god. Can you go any slower? Wait. Let's change. Oh! Wait! Ren, you can't just take the spot. Okay. Come on. Ooh. Nice. Oh. Is that it? Okay. Oh! Ambush this guy. What you doing? Zenkichi, what are you doing? Oh. Oh, they were gone. Oh. We're the ones that are. That's it.
Now we go up. But where? Oh, this way. Move across. Can I attack from up here? Oh! I didn't mean to attack that way, but okay. I guess that's one way. Oh, blast attacks don't work? Oh. At least tell me that sooner. Come on. Get away. Oh. Too many skills. Cool. Wait. Wait, where am I supposed to go? Am I going the wrong? I'm going the wrong way. Okay, it's this way. No, it's yes, this way. Okay. Okay. Oh. Okay. Free stuff. Free stuff. Oh. Ah. What's that spider-looking thing? He better not be a hard opponent. How are we going to... Ooh. At least those were. Please. Leave me alone. Leave my girl Sophie alone. Dude, I can't see anything. Oh. That didn't do anything, but okay. Okay. Who keeps shooting at me? Oh. So a doggo over here. Get him. Oh! I want to save it though. I feel like there's no point of using it now. There's a shadow here where I see him. Now we use our shadow. I don't think we can save it. They're weaklings. Oh. Okay. Now we go. And go down. This way. Oh. でも私も賑やかな方が好きかな。Oh. No. Oh. I mean, there's only 3 of them. What's the point of using Showtime? We'll use it when there's more than 3. Sure. Oh, the zoo. Do we get to see animals? Are there animals in here? I'd love to see some animals. Oh! This is... I love how he's just facing me.
believer of justice. Wow. They're not even called like prison keeps or anything. Oh no! What's going to happen? Oh! Oh! I know this guy. Hold on. I'd rather use that now. No! Where did he go? Where'd the big elephant go? Please. I don't think these attack him though that much. What? Oh! Okay, no. No. I don't like that. Oh wait. Come on. Come on, Zenkichi. Come on. Come on. Come on. What are you doing? My dude, please. Okay. Oh. He's weak against thunder. Okay. Come on. Get his shields down. Eh? Oh. Right when he walked away. Come on, Skull. You can do it, Skull. Yeah. Oh. Oh. A grown man in a... Come on. You can do it. Oh. No. Oh. What's this? Wolf Maul. Furious active, almighty, and oh, that's nice. No. Yes. What does it look like? Oh, he has guns. He's a cowboy. He has guns. Okay. That was beautiful. His showtime is beautiful. Oh my god. Okay, how do I get over there? Is there a platform? Where? How? Oh, no. Can I hide? No! How did that not work? Okay. I thought that would work. I guess not. Okay. Move. Stop. Please. Oh, are we done? Oh. There's one guy left. That's a little too close to that spotlight. How the hell? What? Another one? Okay. Get out of the way. You're annoying. Leave. Leave. Oh. How many enemies? Throw. Wow. Did I trigger something? Okay, man. No! It's okay. It's okay. I'm sorry, Sicajjang. Oh.
Who's weak? Yeah. Yeah. Nope. Go. Go, Skull, go! Eh? No. Come on. How does that not get you guys? You are annoying. Where is he? Where is this stupid elephant? Oh my god. Okay, oh. Can we switch to Zenkichi and auto heal? Wait, actually. Kinda have to play as Sophie. There we go. Around. I healed you. Why are you acting as if I didn't? Ambush. Yes. Nope. Okay. Nope. I didn't get all of you guys. What? Where'd he go? Oh. Okay. This way. Nope. Not this way. Not this way. That way. Oh no! I fell. Okay. Slowly. We go slowly. Okay. There should be a checkpoint. It says there's a checkpoint here. Where? Am I blind? Oh. Oh my god. Oh. Okay. Oh. What? Why are they in here? 実際この絵にとってキングは見せ物、野望のための道具だったんだろうな。散々利用しといてこれかよ。やっぱ腹立つ野郎だぜ。Okay, so what do we do? How do we? Can I like? Yes. Okay, good. No. Okay. No, I don't have SP. No. Okay. Yeah. Oh. How about we get rid of these snakes? There's so many of them. Why are there so many? Ah! The end is near. Okay. Skull, you do your thing. Not that it did anything, to be honest. Where is he? Where is he? Oh. Oh. You do. Oh. Very good, Skull. Why are you looking? Maybe Zenkichi? Oh. He buffed? Ugh. Hate that. Can you use this? Okay. Did that do something? I don't think that did anything, Ryuji. That did nothing. Oh. He repelled. Come on. Oh. What happened to that? Oh. Nope. Okay. Can you please
Where'd he go? I honestly feel like Futaba could have at least healed us there. Just a little bit, you know? She could have at least tried. I'ma use it. I have it. Might as well just use it. Guns of Justice. Love that. Oh. Let's go, Luigi. Ooh. Is it over? Is it? Oh, there's a more? Why? Okay, go. Okay. Where'd they go? Where'd these annoying elephants go? Go. Come on. Come. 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 Oh, you are so annoying. Okay. Sophie, let's go. Sophie has no SP. Come on, Sophie. Come on. That was it. Oh, that was annoying. No, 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 no. That's one big ass enemy. Okay. Sophie, use your showtime. I love how another enemy just respawned right in front of me. Go, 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 go. They're immune to thunder. I just wanted to bring everyone's... Oh. Where'd she go? Where'd she come from? Oh. Oh, good showtime. Oh. Ah. Ah. Where'd she go? Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep. Okay. Oh? What was that? I mean, is this the right way? It is the right way. Mm-hmm. Okay. Let's sell Sophie. He always mentions not to call him a cat. Ooh. Ooh. I want to try this. Ooh. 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 I like that. I like that move for her. That's a pretty cool move for her. Okay, this doggo got to go. No, wait. Zenkichi's the only one left now. Oh, where'd he go? Where'd it go? Why did so many more spawn? Ooh. Yes. Okay. I love that for him now. Oh no. Please.
Okay. No! Wait! I activated his fury. I didn't mean to. Just take all of that. No! Come on. Someone heal him. Where's the last one? Oh. Okay. That was. Oh? Oh, wait. Okay, we have to hack, but before we hack, we change our team. Because I feel like Yusuke? No, Makoto. Let's have Makoto. Yeah. Oh? New skill? There's a new skill. Oh. Wait. What did I just take out? Oh. I feel like this one can get switched. Yeah. Okay. And then what's this? Just make everything at least level 2. Okay, control panel. Let's go. Let's do this for Teba. Okay. No wait, no. I want to be Zenkichi. Gotta unlock all his. Oh wait, what? Nothing's there though. Oh. Okay, the others got me. Eh? Wait. What happened to healing when not using Fury? Or is it like after using Fury? Oh. Out of my face. Out of my face. Out of my face. Please. No. Please. Get out of here. Just get away. You're too close to her. You need to get out. Out of here. Please. She's only halfway done. Please. Wait, doesn't he? Oh, he. I don't have any SP. Of course I don't. Where are the others? Come, do something, Senkichi. Do something. Where did we go? Wait. Come on. How dare you attack? Not enough. Well then. Okay. Where is... I'm hoping this is it. No. So many of them.
It's okay. I had my showtime. So beautiful. Okay. Why don't you heal yourself? What happened to healing yourself every minute? She's not healing herself? Please. Okay, hold on. Hold on, please. Okay, is that it? I'm hoping that's it. No. Okay, please. Oh, okay. We need to. That was brutal. Oh. So how do we... Oh. Wait, I'm confused. Oh. I'm not that smart. Let's play a Sicajjang. Oh. Okay. Is that it? No, there's more. Let it go. Haha. And then let it go again. All out. Please, please. Double cannon. I wonder what that attack was. Okay. He didn't go. That doggo didn't go. Triple down. Okay. Yeah, push. Triple down. Again. Where am I looking? Oh, right here. Oh. Oh. No, I missed the timing. I could have. Me. Oh. Someone healed me. Who was that? Okay. Triple down. Okay. Another doggo. Can we like ignore it? Kind of also want to fight it. Might as well. Might as well. Oh. Okay. Drop that. I missed that box. Looks like I gotta go back to the box. Oh. No. You're in the way. You big elephants. Yeah. Oh. Ooh. Is that it? Okay. I missed this one. Oh. Heal. Is this the first prison? But how are we gonna get in? Yeah.
あれで監視カメラを操作してるっぽい。コアさえ盗めば監視カメラもただの飾りだ。Okay. では潜入して頂戴するとしよう。その前にここにもカメラあるじゃねえか。あれはどうすんだ。 Go for it, Skull. Go, go, go. 安らかに眠れ、スカル。死んでねえし、行かねえし。急がば回れよ。他に道がないか探しましょう。Why can't we just throw Skull at it? How big is this area? And how do I get around? I'm confused. Is there... I obviously can't go that way. Oh, wait. There's something there. I don't want to deal with these attacking me. So get rid of them. Oh. Showtime. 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 Get rid of them. Get rid of them. Oh. It's a second spawn. Oh? No second spawn? Interesting. How do I attack this? No! Come on. Come on, guys. You guys can wake up. Oh no. Come on. Oh. That's okay. Oh, Joker too? No! What happened? I'm confused. What happened? Damn. Really don't know what happened here. It's okay. Okay. Oh, because there's a big one. That's why. It's because of the big one. No. Just keep attacking. Please. Oh no. Okay. Go, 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 go. Oh no. Okay. Yes. Please, no. Hold on. Hold up. I have no idea what I just used. Okay. Okay. She's weak against flames, but I don't have flames. Okay. Go Zenkichi. So, go, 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 go. Go, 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 go. Okay. Okay, now how the hell am I gonna get past? Oh, there's a little bridge. I see the bridge. Oh, ho, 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 ho. Where'd it go? Come on. You're annoying. Snakes. Get away.
Come on. Okay. We're done. How do we? これを使えば Oh. 海岸に渡れそうだな。 Land. Checkpoint. Save. Alright. Okay. We should change teams. I'm playing as him. Oh. I wish it automatically changed teams for everyone. Let's use Anne. Oh. How to... Yeah. Who learned... Who learned something new? What did we learn? Ooh. Yes. Oh. He learned something new too? Boy. Oh, he learned a lot of stuff. Okay, feel like we can change that. Yeah. Cancel. No. Set. Okay, that should do it. Oh. Oh no. It's one of these. It's a really long battle now. Okay. Oh. Ooh. Yes. Yes. Here we go. Oh wait, no. Futaba. Hey. Hey. Get away from her. No. Come on. No. No. I'm gonna keep going. I'm gonna keep going. Okay. I know for a fact she was okay. So I'm confused on what happened. Okay, come on. I know for a fact it's not happening. No! Get away! Get away! No! Hey, her HP is going down so fast. Okay, come on. No! Okay. I made sure. Everyone. Maybe upgrade everyone's. No, I upgraded everything. Okay, maybe that should do it. What? Where's Futaba? SP. She doesn't. Should I? We're gonna try this again. Okay. Now we're gonna play as Zenkichi and get these guys away. Where are they? Come on. Yeah, I know. You are no way attacking her. Get away. I'm fighting everyone that's here. Come on. Fox.
Okay. Tempest. Okay. All out. Yes. Okay. Who? Where? Why are you here? Get away. Okay. Ah! Why? Dude, you were all the way down. Oh my god. I don't know why I hit that now. Hey. Leave her alone. Come on. Come on, Yusuke. You just stand here. Get them. Get them. Get them. I don't care. Get every single one of them. Come on. Come on. Come on. We are not losing. We are not losing this time. No. Come on. No. Wait. Hey. Who's attacking her? Come on. Okay, that should have done. No! No! Okay, I'm annoyed. I'm annoyed. What? Okay, maybe like this? I might have to go back with Ruchi. Let's use some items because they don't. Oh! I didn't mean to heal. And we don't have any SPs. Ah. Okay, thank you, Chi. Maybe this will be the last time. Okay. Okay. Just get every... No. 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 Yes. Everyone. Yeah. Okay. No. Come on. Okay. Where are we attacking, Skull? Oh. Boom. What are we looking at? No. Boing. Oh, a lot more. Okay, Skull. Come on. No. Really need to pay attention to our health bar. Okay, go. Go. No. Wait. Sledgehammer? No! I don't understand. I really don't understand. Okay, let's go. Let's leave the jail, make food, and upgrade everyone's equipment. I guess that's why it's not working. 年を実感するぜ。
camper. 何にしようか。何作るの？ Okay, let's make a whole bunch of food. 良さげじゃん。 We don't have rice. We don't have. お、いいね。 Let's just. 良さげじゃん。 It's not high enough. What? Well then. ようこそ。ど Okay, れを売る？ let's. そ So. れでいいか？ I mean, I don't think. それでいいか？それでいいか？ And いくつ売る？それでいい？それ We've それ already. でいいか？ No. Oh, I did. Oh well. 誰のにするんだ？ Just update everyone's. これでいいか？ Wait. こ Yeah, れでい it's い this か？ one. 装備するか？毎度おお Okay. きに。これでいいか？装備するか？毎度おおきに。 Yeah. これでいいか？装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備するか？毎度おおきに。 I'm hoping これでいいか？ this fixes it. 装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備 It's するか？ not because I'm 毎度 weak お or おきに。 anything. これでいいか？装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備するか？毎度おおきに。 Okay. 誰のにするんだ？ Protectors. Ooh. How about we start with Futaba first? これでいいか？装備するか？毎度おおきに。 Then run. これでいいか？ Wait. これでいい Yeah. か？装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備する Just か？ buy 毎度 everyone お the おき same に。 clothes. これでいいか？装備するか？毎度おおきに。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 これでいいか？ Oh, Futaba has こ that. れでいいか？装備するか？毎度おおきに。これでいいか？装備するか？毎度おおきに。 That should 誰のにするん do だ？ it. どれにするんだ？ Yeah, she doesn't have anything for SD 迷って gauge. るのか？ 誰のに No. するんだ？ Hold up. Yeah. Yeah. Everyone's thing. Aha, see. Not everyone's is high. Maybe give this to Futaba. I'll keep this one. Wait. No. Luigi. No. So for Anne, Yusuke. Use physical damage received. Okay. Mokoto. Do sneak damage. Wait. She doesn't need that. Yeah. The Futaba can have that one. Sophie has that one. Zenkichi can have this. Yep,
No. Sell everything that we don't need. Sell everything. Yes. It's okay. Okay. Same with these. These aren't. They don't give any benefit. Okay. Items. Just buy everything she's offering. Oh. Oh. I can probably eat this and 2 of these just in case someone dies in the middle. 2 of these. Just buy everything. Okay. I bought everything. Oh, I don't have beef. Wait. I can only make 1. Yeah, better than nothing. Oh wait, no. Oh, I don't have onions, so this is the only thing I can make. Okay, it's fine. We'll make it. Okay. Now we should be good. I better have done it. Okay. We go to the checkpoint. Oh my god. I'm going to cry if this doesn't work. No. Where are you going? Do that again. Like, Okay. Let's do this. Let's do this. Go. Yes. For like the 5th time already. Hey. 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 Not so fast. Okay. Yes. Come on, go. Boom, boom. No. Leave her alone. You're not beating us this time. You aren't. You aren't going to beat me this time. Okay, wait. No. Oh. Nuke energy. Oh. Okay, where's Zenkichi? Yeah. Yes. Activate Fury. Fury has been activated. Oh. I just had to update my equipment. That's all I had to do. Wait, no.
dare you? Okay. That? You. How dare you? Come on. It's showtime! Yes. His hat is kind of ridiculous, but you know what? It's okay. Well, where are you gonna land? Aha. You thought. But I knew it, your exact move. Okay. We go. Yes. Oh. Ooh. Yes. Okay. Let's go. One. Alrighty. Aww. Gotta just get this one. This one. Please. Okay. Just keep going. Okay. Psycho energy. We exploded. Get these apparently not the way I thought I was gonna get them. Wait, where am I looking? Oh. Okay, how about let's switch the queen? Who's weak against this? Who is it? Okay. Johanna, please help. Oh? Oh. Oh. Okay. Come on, lady. Let's play. Where'd she go? Come on. Be afraid. Oh, she heals herself. No wonder it's not working. Okay. Yuji, you're gonna do something, because this is annoying. Of course you fell. Okay. Come on, let's go. Oh. Please. Okay. No. No, no. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Haha. Yes. Did we get it? Did we get it? No. Okay. Someone needs to get their showtime. Please. I just want. Triple down. Go, go, go. No. We're gonna go with the showtime. Because that's the best we're gonna do. Whew. Okay. Now we get the jewel. Go, go, go. When did Skull faint?
Take it. What's in it? What is it? Dirty figurine. 電波の反応なくなった。これで監視カメラは死んだな。封鎖されてた場所にも行けそうだな。一回入り口の方に戻ってみようぜ。そうしよう。王城に行くルートが通れるようになってるはず。今回手に入れたのは何だったの？これは人形？ Is that Zephyrman? お What is it, Futaba? ゼファーマンだ。Oh. キーワードになってたやつかよ。どういうことだ？説明してくれ。ジェイルには動力源になっているキングの力の結晶があるんだ。我が輩たちはコアって呼んでる。これはその一つだ。つーと、この人形がコアってことか。なんでこんなもんが力の結晶なんだ？ That's the reason よっ why. ぽどゼファーマンが好きなんじゃない？自らヒーローを名乗るくらいだからな。この絵は悪者だけどな。とにかく今は王城への潜入路を確保するぞ。 I'm curious. だな。一旦戻って次の牢獄島を見つけようぜ。Let's see. Okay, how do I leave? There's a pole. There is a pole. Woohoo. And we leave. God. No, we are going to see entrance. Save. Now onward to the castle, but there's probably like 2 more things we gotta do. Explore. Ah. Okay. So we go straight down. And here we turn, but there is a... Oh? Oh, he went the other way. I see. Okay. This doesn't look like it's working right now. あのエレベーターに乗ればこの絵のやっと前進だね。Okay. まだまだ先は長そう。Go, go, go, go. Take the elevator. Miki が変わったな。ここは倉庫街のようだな。この絵の城はまだ先か。こりゃ根気がいりそうだぜ。What was that? なんか音がしない？ Yeah. 地鳴りっていうか。 Oh, was that that blimp that we saw in the beginning? 駅があったはず。何か使える移動手段があるかも。 Okay, so it looks like we gotta go up this way. Let's see what it is. Oh. I spoke too soon. I thought, ah, it's her. I'm not a big fan of this one. Where is she? Okay. Okay, you're really annoying. And why are there so many of you? Leave me alone. Okay. Where's Zenkichi? Come on, Zenkichi. We're almost done with your master arts. Okay. Now we cross. Oh, attack master. Ooh. Yes.
Oh, what was that laugh? Okay, oh, I could just move along the wall. How are you walking with such a big knife in your back? That must have been so uncomfortable. I wanted the checkpoint. I mean, yeah, Sophia. よくわからんが。このセンサーにも制御してる牢獄塔があるかもしれん。そうね。牢獄塔を探してみましょう。Okay. さてと。Okay, just like 2 more bosses, and then we'll fight the big guy. If we can't go that way, aha. Okay. Wait, is there a chest? There's nothing. Where did it go? 何が入ってるのかな。ここの雰囲気的に武器とか怪しいメカとかじゃね。Hold up. No, I can't get up. Oh well. Oh. I meant to attack it, but I guess I just ran away. Whoops. No, I didn't mean to. Okay. Go to the mall. Go to the mall. Okay. Another one. Obviously can't get through. This way. Yes. Get him. Okay. There's a blob-looking guy on the floor here. Oh, there's a lot of them. Another. Okay. Yeah. しかし、なんだな。ここかっこいいじゃねえか。Oh. All done. All done. Oh. The door is locked. My. Do we see an air vent? So small. Apparently I fit. Go out. Open the door. Oh. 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 Huh. Do I have to open a yellow door now or something? Shushung. Oh. I don't need to use fury. Do I? Do I? Oh. I think he's the last one. There's a checkpoint? Where? Okay. Open the door.
fight all these guys. Oh. Come on. I just want his master's art, please. You're almost dead. We can't open that. Oh. Oh. Press this. And wait, is there like a yellow door button over here? Is there? Oh, we should probably look for it. Come on! Ho ho ho! Ooh! Can I open it? Yes! Not bad. Okay. There's nothing. White door? No. So we press the purple. We can open it. Okay, there's like something here. Yep. I knew it. What is that? What is that? What? Whoa. Come on. Eh? Bro, that's a good weapon. I like it. Oh, how nice, Wolf. How nice. Get everyone. Come on. Bop. Bop. Okay. Okay. Are there any buttons here? No? No buttons? What's back here though? He looks really strong. I'm gonna ignore him. I gotta keep clicking all the switches. Okay, purple. Now. Yes. Ho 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 ho. Come on. Where'd you go? Where'd you go? Oh, yes! Ooh. Okay, we can open this door. Oh, there's a green door now. Okay. I have a bad feeling. So we save. Purple. Is it? No. I don't see any buttons. Okay. That's the only way. Alrighty. And there's just one guy there. Boom, boom, boom. Ready to do something? Okay. I'ma just use it. Might as well.
Let's use the Joker. If weaklings, go away. Oh, green door. Okay, so you turn the green doors on. So much effort just so we can. Yellow door. I have a feeling. Oh, nothing interesting. 私のは遮光モードもついてるぞ。ウルフもお揃いにしてみるか？ああ、気持ちだけ受け取っとく。ロックオンね。仕掛けるタイミングは任せるわ。There's no buttons over here? No. Okay, just ambush this guy then. Come on. Eh. Should've sworn I dodged that. Ooh. I forgot. He absorbs nukes. Oh. We're done. Jump. And this. Wait. I feel like there's something here. Nothing. Oh wait. Oh. No! Oh well. Of course. Hold up. No, we can't get there that way. We need to... Oh. Okay. How about we switch Makoto out? No. I'm gonna switch her out. To... Tutu. And Yusuke. Let's use her as Anne. Again? I feel like I just switched it for her. I guess I didn't save it. Hold up. I'm ever sure everything is done. Oh, okay. Hacking away. Oh. What? Yeah. Go away. Go away. You think you would get me. Oh, wait. Showtime. Go, Joker, go. Not gonna get a amount of them. Get this one. Can we use this yet? Hold on, I'm going to wait. Yeah. You think? Haha. Come on. She's halfway done?
私を手こずらせるとはやるな。No, no, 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 no. You are not. I'm not going through that over again. Oh, ho, ho. Eh? Hold up. That's why. It's annoying. Okay. No, what? Okay. I know for a fact. There should be no way she's saying. Okay. No! Ugh. These stupid elephants. I hate them so much. Okay. Hold on. You are not. No. You are not. Die. Come on. Where? Where is he? Go. Come on. Am I halfway? Please. Please. Yeah. Okay. Okay. I'm gonna stand right here. Aha. Oh. Bye bye. Bye bye. Oh. Okay, Futaba. Don't get anywhere near me. I'll stay right there. Okay, now we have some time. Someone heal her. Yeah, that's fine. Okay, hold up. Get away. Hold up. Launch. Get away. Get away. I will use my showtime. Protect our hacker. Yes. He too will use his showtime. Bye bye. It's so satisfying. Okay. How much more? I'm not afraid to use this. Get over here. No! You bot. Yes. Oh. Save. Okay. One more.
Oh. この辺りに Damn it. ポイントがあるはずだけど。I'm going to switch parties. Zenkichi stays. I like Zenkichi. I feel like someone else should have a chance. Let's use Sophie. Yusuke. I'm biased towards Yusuke. No. Okay, I should have sworn I saved his skills, but I guess I didn't. I will play as Yusuke. Here we go. Battle this guy. Enforcer of justice. Ugh. No. Yes. Oh, he's frozen. Yes. Yes. Okay. Yes. Oh. Ow. Excuse you, man. Triple down. Yes. And then Fox goes. Oh. Haha. You thought you would hit me. Oh. No. Let's use Sophie. Sophie, go! Go, Sophie! It. Oh, oh. All out. No. Gotta use that all out attack. Oh. It did it. Good Joker. Oh. Follow up. Oh! Oh! Why did I stand there? Let's go. Go. Go, Wolf. Go. You got this, Wolf. Boom! Satisfying. No! Joker, here we go. Let's use Fox. And... Oh. Yes. And then this. Oh, block! Bro! Come on. Come on. Goemon. New skill? Okay. Oh. Here we go. And there's the white one. But oh. Interesting. Is there a big monster? He's waiting for us. So we can ambush him. Lucky. Oh, I didn't aim it. Come on. Yeah. Oh, I don't have Ruji. Come on. Yeah. Yes, okay. That did it. I was... Oh. Yeah. What he said. Where'd she go? What?
Oh. Okay. Now where do I go? Oh, I could just go this way. Please heal. Open the door. One more. Ooh. Yeah. Very nice. Huh? Where are we going? Yeah. Hold up. They're being annoying over here. Oh. He wants to go at it. Ooh. The vibration on that. Where's Fox? Fox 2 has a hit. I didn't aim it again. What the? Where's the whole bunch of enemies? We can just go here. Ah. Perfection. Yes. Oh, look at that damage. Wait. Launch. Bye bye. Boom. Oh. There's an all out. We get the all out. Okay, these are the last two. Okay. No, I thought they were the last ones. Aww. I was really hoping that was the last of it. Man, these fights are a lot longer. I don't have anything. I died. Okay. Where am I looking? Boo, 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 boo. Hold up. Launch. You stood right there, lady. Boom. Are we done? Come on. I just want to get to the end of it. We probably have one more fight, and then probably. Does he have a key? Do we have to go to the jail? Ugh. What could it be? What could it be? What was it? I wasn't paying attention. Oh. Hmm? エマはこの絵の力の源だ。コアになってても不思議はねえな。Yeah, that's true. 赤外線センサー。 Without Emma, he's nothing. オーケー、消えてる。これでセンサーの先に進めるな。先ほどの場所に戻ろう。ねえ、あそこからなら早く戻れるんじゃない？ What? あれはコンテナ運ぶレールか？確かにあれ伝っていけるかもな。よし、早速行くぞ。We're moving that way. Okay. How though?
How would one go about getting over there? No, seriously, how? How do we get there? Oh, you just opened the door. What do you think about it? Okay. このエレベーターの先へ進めば駅があるっぽい。ここからこの絵の城に近づけるといいんだが。Okay. Now we go. We go, go. We go. Ooh. Fight. Oh, ここは空港のようね。 an airport, yes. Oh? What is it? 中央自発阿部のハレタス行きまもなく出港いたします。ア What? キラ様に謁見する方は飛行船搭乗ゲートにおいでください。 So you have to get to there. Okay. We have to go to the gate. You gotta go. 聞いた。アキラ様に謁見って乗ればお城まで行けそうだね。かもな。だがここはこの絵の支配下だ。ウルフの言う通りだ。用心して搭乗ゲートに向かうぞ。Go, go, go, go. Open the door. There's something here. I know it. Yes, I knew it. Oh. Come on. Oh, cars. Yes. Oh. Yes. I love every bit of this. Oh my god. Oh, there's more. If only we can do this in real life. Oh, was that it? Okay. We have to get this way. Have you turned in your desire? No, I'm keeping it. Don't want to give it to you. Shave. この先搭乗ゲートになります。願いを預け入れていない方はお通しできません。職員の方はパスを提示してください。 We gotta look for something. 搭乗ゲートって。しかも願いを預けろと来たか。改心された人間しか通れねえってことか。仕方ないわ。別に。Or we can show them our pass. あの通気口から中に入れないかな。 Of course, there's a vent. いけそうだな。でかしたのある。 Well, we're going through a vent. Oh. This way. This way. Fight. Yes. Airport guard. Oh. So many. I got this. I got this. We got this. We got this. Yes. Go, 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 go. Ha ha ha. Okay, Fox, come on. You can do it, Fox. Yes. All out. And what else? Who? Go. Yes. Oh, please tell me there's no more. Ugh. Workers pass. Ooh. Yes. 近くにシャドウの気配があるぞ。 Boom.
How about we get everyone's showtime all out of the way? Oh, not dead. I thought he was dead. Is there a... Oh. There's no other way but to do this. Ah. Don't like these two. Oh well. Oh, another one spawned. Ugh. Aren't you annoying? Or the other two? Oh. Boom. Boom. Oh. All out. Okay. How many more doors are there? How big is this map? Oh, this map is big. Wow. Okay. I want to get to that checkpoint. That's like right there. But I feel like we have to get through this door to get something. Checkpoint. Save. Ha. Must save. Hold up. Is there anything here? There's a door. I want to open the door. Is there anything here? Oh. Ambush. Oh. Come on. One more line. Yes, she got her showtime. We'll switch. How do I get up there? Can I not? I'm assuming that they get us something. What? What? Okay. There's so many snakes. No. Yums. Okay. Yes. This one. Wide area. We do wide area. Yes. Oh. He's like full on support level character. The last one. No more. Open. Open. I thought they would give us something else, but... Okay. Yeah, to where we're actually supposed to go! No! Come on. Come on. Oh, I missed it. What do you mean I missed it? Okay, you know what? Switch with Fox. Oh, there's a lot of them. Oh. Oh. Oh, there's so many. What? Ugh.
Is it done? Is it done? Is it done? Okay. No. Go. Triple down. Oh wait, he's resistant to that. Okay, fine. Come on. Oh. Will these do it? Will these do it? Ah! By a hair. Okay. I mean, Fox did most of it. I didn't really do anything. Okay. Ooh. A new move. Oh, we got both of those big monsters. I see. Oh man. ここが登場。資格がないためお通しできません。 What? 願いの預け入れを行うか、VIP パスをご提示ください。 So we have to go look for the VIP pass. Oh my god. なんだそりゃ。それがあればうちらでも通れるってこと？なら VIP 話は早いわね。 pass? ビップパスを探しましょう。でも誰が VIP パスを持ってる？見分けがつかないぞ。持っていそうなものが集まる場所でも分かればいいのだが。 VIP っていうくらいだし、ファーストクラスのラウンジとか？それなのある。さすが伊達にセレブじゃないな。早速ピックアップしたぞ。Oh, so much effort needed. What about this door? We can't open it from there. Can we open from here? No. Can we open this door? Open. Loading bay. Oh. Oh, it's one of these. Eh? How do I? Oh. No! No! シャドウを確認。慎重に行こう。I meant to do that. No! こりゃ警戒されたな。もうちょっと慎重に動かないと。Okay. That one was not my fault. Well, what? No, turn it off. Oh. Okay. No. Oh. I keep accidentally pressing that. Okay. Oh, there were like 2 trusts over there. Looks like we gotta kill them. Don't worry. We got them. We got them. Oh. Oh. Ouch. Come on. Ooh, showtime for him. I'm gonna collect all the showtimes for everyone. Bye bye. Can we open the door? Can we open the door? We can't. I don't want to fight this guy. It's okay. I have. They died. I got all of them. Not afraid of you. Oh. Where are we looking? Oh. Showtime. Bye bye. Oh. Oh. Sophie. Showtime. She's so cute. Love her.
Oh, oh. How dare you hit me from behind? Oh, are there more? There's more? Oh. Boom, boom, boom. Well, he's the last one, so I don't think we should use our showtime just yet. Yes! Lounge pass. Where do we go? Oh, what? Of course. Yes. Here we go. I have a cart and I'm not afraid to use it. Oh no, my cart. Turn around, turn around. I got everyone. Okay. We open the door. There's a shadow. Where? Oh. Boom. Oh. Bye bye. Oh. I don't want to learn this. It's okay. If I want to learn it, I can just remember it. Oh. Am I going the wrong way? I am going the wrong way. Come on. I was supposed to go this way. Is there anything here? There's a lot of them in here. Man. I'm going to save those two for the battle next door. No! Excuse me! Come on. Oh. That's it. We go in. Oh, on the switch. It's Fox's turn. Ah. Yes. Take it from him. Yes. I agree. You better hit him. Oh. He wasn't really in the thing, but oh well. Okay. We switch. And we let Wolf go. Ooh. Go, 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 go. Go, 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 go. What's he weak against? Isn't he? Aha! Yes. Joker, got it. Okay, we'll try it. Oh! No! Yes, goodbye. Come on! Oh! Sophie has her showtime! Okay. Now. Ooh, VIP pass. Now we can leave. Why can't we get there? Go the way around.
シャドウの姿は見えないな。 This way. リップパスを確認しました。リップパご登場ください。よし、開いたな。飛行船で王城まで乗り込むぞ。 Inside we go. Open the door. Oop. Lost. Castle. Last prison. Okay. Last prison treasure. Please. なるほど。こいつは飛行。安全に飛びたい。 Okay. Too much talking. I just. Oh! No fighting. Interesting. Why was there no fighting? I'm not used to that. Okay. Maddest badge. Ooh. これはマディス社の車掌か。金星の取れた。これで牢獄島は全て抑えたわ。 Okay. Let's go, Sophie. Let's go. Get down. Joker. And how do I leave? Oh. Do they appear when we leave? Yeah. 警告します。塔から盗んだものを返しなさい。 No. 怪盗薄汚い盗人よ。 You think I would return it? Ah, I hate this one. All the ones that are on this map, I hate every single one. She blocks almost every single attack. It's annoying. I would really much like. Please. No. Come on. I'm almost done. Come on. Her shield is almost broken. Yes. Oh. Impressive. Doo-doo. Oh. Very nice. But we're attacking her. Come on. Oh no. Yes. Oh. No one was there, Sophie. Oh, where'd she go? Oh, resist. Oh, she healed herself. I meant to heal Zenkichi, but oh well. Okay, please. Oh, it's showtime for a Joker. That didn't do a lot, but better than nothing. Oh wow, this should do something. Oh, oh. So nice. Okay, open the door. Open the door. We heal and go. On. Hurry before it leaves. Come on. This checkpoint. No, save. Okay. And we keep going. That's probably
Oh God. なんだよこれ。頑張りやアキラ悪を倒せ Oh, well, they're behind you guys, but どうなってるの？こいつら改心されたシャドウか。皆さん、まもなくヒーローアキラのヒーローショーが開演します。 hero show. He does a hero show. みんなでヒーローアキラを応援しましょう。 Oh my God. ヒーローショー？この絵のか？ This guy's Looney Tunes. 見ていこう。Alright. いや、よく見ろ。ガードたち They're が on 警 the 備を固め lookout. てる。見つかったが最後ここは引いた方がいいかもしれねえ。 What? 札幌でもこういう感じのあったよね。お掃 Yeah. 除非法大行進 Ah, he hoard. あれは現実で大掃除してたよな。 We gotta wait. 同じかも。それってこの絵が現実で何かしてるってこと？だとすりゃ Maybe. それが終わればこのバカ騒ぎもなくなるのか。情報収集が必要ね。現実。よし。 Okay. じゃあ帰還。 Time to pull out. Oh, of course. He's on a talk show. マディス社が開発されたエマは世界中で大人気ですね。日本のものづくり産業が行き詰まる中、AI 分野での成功は明るいニュースです。日本の新しいリーダーとして近衛社長に期待を寄せる人も多いとか。そこまで大層な人間ではありません。ですが力を尽くしていくつもりです。これから世界は大きな変革期に入るでしょう。私はその変革をリードしたいと The 思ってい world ま is す。 about to undergo a massive transformation. Really? ありがとうございます。大変な人気ですね。聞けばエマのサーバーは東京電波タワーに置かれているとか。かつて東京電波タワーは新しい時代の発信源でしたが、エマもまた AI 時代の発信源となっていくといいですね。ええ、私もそう思っています。 AI はまだまだ発展途上の技術ですが、人々の暮らしを必ず豊かにしてくれるでしょう。それだけに先日のエマのサービス休止には多くの方面から残念がある声が上がっています。なぜ怪盗団はマディス社のエマをターゲットにしたと思われますか？エマには You were using 膨大 it な個人情報があります。 evil. それを狙ったのでしょう。 Why あるいは else would they AI によって世の中を良くしようという come? 我々の理念に反発したのかもしれません。 Ooh. 今までは義足とも呼ばれていたようですが、 Not a 大方 fan. カムフラージュだったのでしょう。気に入らない人間を脅迫し、思いのままに操る、そのような非道を平気で行う悪党です。薄汚い犯罪者などに私たちは負けません。断固として戦っていく所存です。近衛社長は先日の会見でも悪への怒りをあらわにされていましたが、それは近衛社長ご自身のご経験などが関係しているのでしょうか？ I'm just so obsessed with そうですね。 superheroes. 私は幼い頃、 Hmm? 身内をある事件によって亡くしました。 Okay. その体験が私の中に悪を憎む心を生んだのかもしれませんね。とにかく怪盗団のような連中をこのままのさばらせるわけにはいきません。全くもってその通りです。怪盗団事件の一刻も早い解決が望まれますね。I can't wait for you to spill your guts to everyone. Wow. これか。て好き勝手言いやがって。けどこの絵の人気すごいぞ。 SNS の HOT ワード総なめだ。それ全部改心された人たち？いや、夏音みたいに偏った人気じゃない。こりゃ普通のファンも多そうだな。みんな正体を知らないままこの絵のカリスマ性に惹かれてるということかしら。確かにマディス社の業績はすごいけど、あんなやつのどこにそんな魅力あんだよ。 He is full 裏 of を知 shit, らなけれ Ruji. ば You 自 tell 然 them. と悪に立ち向かう立派な社長さんに見えるのかな。指導の時を思い出すな。 Nothing we can do. まあ人間ってのは結局のところ楽で安心な方に転がっちまうからな。そうなのか？ Yes. 選択だらけの人生の中で聞こえてくるのは先々の不安ばかり。未来が見えない以上
自分に最善の答えを結局は。それが以前は指導。今はこの絵になってるってことか。エマって身近なものを使ってるだけに政治家よりも立ちが悪いのかもしれねえな。でもそんな人任せな生き方でいいのかしら。誰もが自分を信じて生きていけるほど強くはないってことだ。まあ俺が言えた話じゃねえが、そういう奴らの目を覚まさせるためにも悪党の正体を暴かねえとな。ええ、改心を悪用するような人をこのまま野放しにはできないわ。あのバカげたジェイルごと絶対にぶっ倒してや。Oh, well, you're hungry. お腹と背中がこんにちはした。 Why does he get so cute when he gets hungry? 緊張感どこ行った？ Yeah. 確かにお腹空いたね。ずっとジェイルの中を走り回ってたから。晩ご飯タイム。何食べる？やっぱ大阪といえばたこ焼きか？たこ焼き。いいわね。街を歩いてるときにいろんな。Oh, do such flavors really exist around here? Oh, the bond went up so small. Look at all that takoyaki. That's a lot of takoyaki. やっぱ大阪って言ったらこれだよな。でも驚いちゃった。店によって全然味が違うんだね。いろんなお店で買ってみて正解だったわね。これが本物の味というものか。 They could have drawn at least a couple different foods. 熱々は危険だからな。後でもらうぜ。ソフィアもごめんね。私たちだけで楽しんじゃって。私は AI だからな。後でデータだけもらうぜ。そうしょげるなソフィア。後でジェイルに持ってってやる。本当か？ Can she even taste it? Eat to your heart's content. ありがとう。こうやって行った先のもん食うのやっぱいいよな。おっさんも来りゃよかったのによ。帰れる距離だから帰るって。あかねちゃんが帰りを待ってるから。事件に早く型をつけて一緒にいられる時間が増えるといいね。 We're almost there. そしたらおっさんも年貢のおさら時だな。それにしてもわからないことがある。この絵は何のためにジェイルなんてもんを作ったんだ？大和田ってやつに言われたからじゃねえの。 Who would know? それだけとは思えないわ。ジェイルの中で全ての人を救うってアナウンスが流れてたでしょ。ああ、あいつのジェイルを見てればわかる。奴は自分の行いに絶対の自信を持っている。自分こそが正義だとな。ヒーローを自称する男だ。私欲のためではないということか。少なくとも何か奴なりの理由があるんだろうが。ジェイルで待つキングに会えばその謎も解けるわ。今は目の前のことに集中しましょう。そうだな。今日はしっかり食って休むとするか。じゃ残りはいただきます。おい、一人で食いすぎだろ。ここから先は早い者勝ちってことで、みんな急がないとなくなっちゃうよ。奥村春、受けて立ちます。ちょっと私も。Okay. We're almost done. 4 more days. 調子はどうだ？ Okay. Okay. Oh, look at all those requests. 依頼はこんな感じだ。 Man. So that's a lot. Okay. Oh wait. Okay, looks like we gotta go to Ruji. Ooh, okay. I don't know where Ruji is though. Where is Ruji? Oh, okay. Water Ruji. It's so far down.
Why are you so far down? Okay. What? He bought us flour. Wow. I mean, I'm not complaining because we could do something with that, but you couldn't just give it to me. No, there's nothing to prepare. We're just gonna go. We're just gonna go. Maybe cook. Let's see. Can't really make any of this because my cooking level sucks. Yeah. Osaka, infiltrate. Let's see. Wait, no. I meant to. I meant to go to the checkpoint. Okay. さてこっからどうするんだ。よし、いいねえな。とっとと行こうぜ。Yeah. Okay, we're gonna fight here. Hey! At least it's not a boss. If it was a boss, it would have been a lot harder to fight. It's not a boss. Oh. Oh, okay. You wanna go? You wanna go? Oh. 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 More. Come on. Oh. That's it. Okay. Wait. お前なら有料ショーとやらは終わったみたいだな。どんなショーやってたんだろうな。ちょっと気になるぜ。今度一緒に王城に潜入したら、一気に準備はでき。Yes, I am ready. よし、行くぞ。We're gonna go. We're gonna do this. We're almost there. Ooh. よし、敵はなんかあっさり入れちゃったね。静かなもんだ。王女ってのはいつ？そんなことは猛烈に嫌な予感。こう。なんだ。綺麗だけど。They got detected. 何かの仕掛け？どう見てもヤバそう。 It's obviously trippy. Uh-huh. 強制転移を実行します。うわ、罠かよ。早く。 I don't think you can. You get ripped apart. Okay, so 何？どうなったの？強制的にどこかへワープさせられたようだな。気持ち悪い。ワープ用意した。つうか、牢屋の中か？最近俺ら捕まってばっかじゃね？早くここから出ないと。
まあ焦るな。こういう時は周りをよく見ることから始めんだよ。Yeah. Listen to 2階のロー Zenkichi. 扉が開いてるわ。あそこま I feel like there would be a vent. Or 宝箱だよ。調べていくよね。 okay, I can care less. How do you oh how do I yes. Oh, this is a very, very long okay. なんかあるぞ。 Okay, how would I ここからなら奇襲できるぞ。 just attack like this? Doo-doo. Yeah. All out. More. Do-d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 o. 終わりが近いな。片付けてしまおう。 Oh. Come on. 余裕の相手だ。パパッと片付けろ。 So elegant. Okay. Oh, we can. よし。俺は Oh. 次の活躍が楽しみだ。越したことはね。どんどん進もう。こっちが有利だ。走るなよ。このままやっちゃおう。 Come on. One more. Fox hits a lot of critical hits. Like more than Luigi. How do I... Oh. Like, how do I get out? There's a vent. 大したことはなかった。 Oh. And he found us. Oh. Oh. Oh, you have to be joking. Okay, Fox. Okay, Fox. Come on. Do, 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 do. Be gone. シャドウはいないみたい。 No more shadows. We can just go through. Oh. Oh. Why are there so many, man? おっと、シャドウが。じゃあ、さ。だったら It's okay. We can. Ooh. Drop. Yeah. This part is gonna like spawn like 2 to 3 times. Oh, just once. Interesting. あのエレベーターで上へ This 行 is き not そうだ working. けど、 So where do we ロック go? されてるな。どこかで。 Security room. I see. ここ、 Oh. セキュリティルームだな。ここで上。解除すれば。 Okay. I recall. よしや。 Gotta go. 敵は任せたぞ。 Oh no! Meant to do something else. Excuse me. Stop hurting my baby. She's busy. She's busy. Come on. No! You with the guns, get away. Oh, this takes like a big
big. Come on. You can do it. Get all the snakes. Group them all up. Group them all. Oh, where'd she go? You're annoying. Law. Excuse me? Oh. Yes. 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 Frozen. Oh. Come on. Haha. She's almost done. Oh. Showtime. Ah, beautiful. Elegant. Seems like you're good. Boom, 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 boom. Done. Oh. Well, she's done. No need to fight. She is done. Okay, let me go back out. Hopefully no one's here. Okay. Go. Oh, we gotta fight here. I know this bit. Elevator scene. We fight here. Nope. Some. Okay, just 20 seconds. Just 20 seconds. Oh. Okay. Okay. Oh. At least it's not as long as the first time we did this elevator. We don't need this. Oh, less am? Ooh. Okay. We are definitely fighting something here. Oh. Guardian of Justice. There's so many different types of justice. Does he like take care of the Power Rangers or something? Like, activate your fury. Then you receive your showtime. He's just sitting. Where is he? Come on. Come on. Come on. Oh, oh, oh. Oh. Missed you, Sophie. Come on, Sophie. Follow up. Come on. No. Come on, Fox. Maybe you can freeze him. Yes, you froze him. Oh.
Come on, doemon. Oh. I forget there's a gun function. Okay, Sophie, let's go. Yes. Goodbye. Give to the Joker. Hello. Oh. Come on. Yeah. Oh, what happened to the Joker? Oh well. Yes. Final guard. Ooh. エレベーターだな。 I いや assume. まだ登 Oh. んすごく高いみなんとかと煙は なら Okay, come on. We need to get those desires. Auto recover. Let's go up. Touch the desire. Ooh. みんなこれ鳥かごか。いや、それが今までのジェイルの仕組みだからな。だが Yes. なぜこの絵にまで鳥かごがある？奴は黒幕ではなかったのか？わからねえ。 Makes だ no そ sense. のこの絵がジェイルの仕組みを知らないとは思えない。何のためにそんなことを？ Oops. ジェイルを作り出すためにはそうする必要があるのかもしれない。それってこの絵にもトラウマがあるってこと？ I mean, he did mention that someone died. 想像がつかん。 That was really close to him. こっからどうすんだ？これを開けるには確か鍵ってのがいるんだろう？そうだ。鳥かごに触れれば鍵のありかのヒントが得られる。You're up, Skull. やっぱ俺かよ。いや、俺にやらせてくれ。何事も経験ってな。Oh, it's painful, man. すぐ話しちゃダメだよ。 Yeah. 泣くなよ。おっさん。あ？ It's painful. They're warning you. Oh. 超えたな。さすが狼。 The wolf 天を howl. つく洞窟とはこのことか。美しくさえあるな。お前らのんきに言ってっけど、あれすげえ痛えんだからな。静かに。聞こえてきたわ。Oh God. 虐待？何をバカな。 What? ああ、うちは動物を飼ってますから。その声じゃありませんか。なあ、アキラ。誰だこの声。 What? この絵のものじゃなさそうだけど。でもアキラってこの絵社長の下の名前？ What? ですが、この絵さん、あなたが息子さんに暴力を振るっているという通報がありまして、事実、アキラ君の腕に傷があるようですが。転んだんですよ。何度言えば。 Oh my God. もういいでしょう。帰ってください。このクソガキが余計な手間をかけさせやがって。お前は俺の言うことを聞いていればいいんだ。 So I'm assuming that's his dad. Oh my God. くそ。なんだったんだ今のは。 The reason why he's obsessed. 奴の抱えるトラウマが再現された声だ。トラウマ？ Yes, trauma. よーしよくやったぞウルフ。俺はお前の犬か。たく、そういうのは先に言っとけよ。聞かれなかったから。 Yeah, that's ど true. こかで聞いたことのある言葉だ。おめえだっつの。 Yeah, from yourself. それより今の声虐待って言ってたよね。この絵アキラは父親から虐待を受け I てい mean, た。 it seems like it. ひでえ話だけど。だからってあいつ Yeah. が許されるわけじゃねえ。そうだな。 Just makes him equally as 過去は bad. 過去だ。
この絵が改心を使い人々を操る危険な存在であることは間違いない。ええ、私たちが止めないと。虐待がトラウマだとして、奴は何のためにこの計画を？直接聞くしかねえだろ。あいつんとこ乗り込んでな。そうだな。まずは鳥かごの鍵だ。現実に戻って声の場所を突き止めるぞ。 Okay. We go back. ジョーカ Yes, Sophia. ー、この絵は自分の親からひどい扱いをされていたのか？善吉と茜も仲は悪かったが、そんなことはしてなかった。 It's a different なぜ type. この絵はそんな目にあった？家族なんだろう？ There could be a lot of reasons. つまりそういう人間もいるのか。 Yeah. ジョーカーは家族を大切にしたいと思うか？ Yeah. I do. I mean, 私も yeah. そうだ。 They're all family. 私 So は家族や仲間ができたら一生懸命支えたい。私はそれを怪盗団を見て学んだ。この絵はどんな気持ちでいたんだろうな。おい、二人ともそろそろ行くぜ。ごめん、引き止めた。行こう、ジョーカー。 let's go. We get the key. Defeat him. This should be the last battle, right? Or do we battle the politician guy too? Okay, so now we have to wait. There's a store here. いいものそれにするの。はい、それにするの。はい、それにするの。また来ておくれ。So far down. Wait, I could have. I forget you can fast travel. Oh wait, no. Nope. Let's head to the hideout. Go to destination. No, let's see if there's any new weapons. どれにするんだ？ No. No new 誰 weapons. のにするんだ？ What 誰の about にするんだ？どれにするん projectors? だ？ Oh. 誰 Nothing のにす new. るんだ？タイム Items. セール中だぞ。買え買え、これ毎度大きに。 Rescue 何個 kill. 欲しいんだ？これ毎度大きに。 Let's get こ two れ of these. 毎度大きに。何個欲しいんだ？これ毎度大きに。何個欲しいんだ？ I'll just stock up 何 on. 個欲しいんだ？これで毎度大きに。何個欲しいんだ？これ毎度大きに。これ毎度大きに。何個欲しいんだ？これで毎度大きに。これ毎度大きに。何個欲しいんだ？これ毎度大きに。 Okay. Let's go to destination. Ooh, what is this? This is his house? ここだ。これがこの絵アキラの実家？ What? トラウマで聞いた父親はまだ住んでいるのだろうか。いや、20年前に死んでる。この家で起きたある事件の捜査記録が残ってる。この絵の父親はこの家に押し入った強盗に刺されて死亡している。むごいな。Tragic, but 金目のものが the 消 man えてたん deserved で it. 強盗殺人事件として捜査されたが、犯人はまだ見つかっていない。その時この絵は一緒に住んでたんだよな。当時8歳だった少年。この絵アキラだけはクローゼットに隠れていて無事だったそうだ。 Oh. ここでこの絵のトラウマが見えるってなら、事件の真実もわかるかもしれんな。Let's find out. あ、そのために俺たちはここまで来た。 Don't know how to キ feel. ーワードを入力するぞ。全員。 Yes. We go inside. Get the key. Go to the palace.
I mean, jail, not a palace. Ooh. Look at this house. ここはあの家の中か。おそらく20年前のな。Oh, is that the dad? That's the dad. あれはこの絵の父親。Yeah. このクソガキ、誰のおかげで飯が食えてると思ってんだ。ただ金を減らすだけの野良しが。 The man didn't even want the kid. やめて父さん。口答えするな。おら。誰か助けて。ダメ、見ていられない。ああ、面倒なことになりそうだぜ。お前も殺しとくか。お前も。素直に金をよこしゃいいものを。どいつもこいつも俺を舐めやがって。まさかお前が母さんを。みんなのピンチを救ってくれる悪を許さぬスーパーヒーロー。 Oh my god. テレビの前のみんな、一緒に正義の味方ゼファーマンを呼ぼう。 Oh, that's why he's obsessed with Zephyrman. なんだ？テレビつけっぱなしか。そうか。わかった。ヒーローなんかいない。誰も僕を助けない。 So he has to become the hero. Oh god. 僕が強くなるしかない。こいつを殺して僕がヒーローに。 The kid kills him. 何ブツブツ言ってやがる。そこで待ってろ。今すぐ殺してやる。 My god. 殺してやるよ。 He killed the mom too? Gosh. Deserves to die. Get him. どいつのこと。 No. こいつお金のために自分の奥さんをこ。 Damn. Oh. Inflicted with freeze, of course. Come on. Is he not weak against anything? Oh. Come on. Please. Please. Go, go, no. Go, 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 go. He doesn't seem to Oh. Oh. All out. Go all out, all out. Yes. Hold up. Run. Use it. Okay, that should do it. Come on. Go, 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 go. Me, go. Come on, this guy is annoying. Oh, yes. So, yes. No, fuck! Okay. Come on. You can all attack them. He's so annoying. Go. Go, Sophie, go. Go, Sophie, go. Go, Sophie, go.
No, just yet. Oh, where'd he go? Disappeared. He's probably gonna fall right about now, yeah. Haha. Yes! Goodbye! Okay. Come on. Fuck. Please. Where are you looking? Ooh. Persona. No! Okay, you scared. Come on, Yusuke, you're almost there. Oh, wait, he was weak against this the entire time. Oh my god. Come on. She just keeps going. She's just gonna keep going. Oh. Fight. Okay, and then we can. Oh. Wait, Sophie has her showtime. Then definitely you have to use it. Very nice. Wolf almost has his, so we're gonna use his. Oh no! Boom. 今のはこの絵の父親。 Okay. この絵はああやってずっとソフィー。 Oh. He did suffer. 新技習得。 But that still doesn't give him a reason to do what he did. Doesn't let it be okay. Oh. Get rid of this one. Okay. 全員無事。 Yes, we're all okay. やられてたまるかよ。特にあんなクソ野郎にはな。この絵、アキラ。さっき見たものが本当なら。この絵アキラは虐待から逃れ、母の仇を取るために Yeah. 実の父を手にかけた。 Yeah. そしてそれを強盗殺人に見せかけたというわけか。あいつも腐ったやつにやられてた被害者だったってことかよ。あんなに追い詰められて誰にも助けてもらえなくて、だから自分自身がヒーローになろうとしたのね。改心という力を使って。こんなの悲しすぎる。絶対もっと違う道があったはず。 Yeah. But what can they do? どんな過去があろうと何をしてもいいってことにはならねえ。改心で人を操っていい理由にはならねえんだ。このまま奴を放置すればさらに被害者が増えるだけだ。それでいいのか。 Yeah, we all know. Gosh. その通りだ。 You don't have to be the adult about it. ここで断ち切らなければ何も変わらないわ。今はただ私たちにできることをしましょう。この絵を改心させることもそうだが、奴に願いを奪われた人々も救わねばな。じゃあ次は予告状だな。ああ、お前らお約束のあれか。だね。よし、
車に戻。さて、予告状だが、今回はどういく？この絵が予告状を確実に見る場所か。会社はどうかな。警備も暑いだろうし、危険すぎるわ。あれだけテレビで叩かれたんだ。どうせなら派手に決めたいな。Should we hijack the TVs? Time for another newscast? じゃあまた渋谷の時みたいに。あれつかおっさんは野暮用だとか言ってたぞ。多分茜のとこだ。今は二人きりにしてあげましょう。じゃあさ、予告状の話は I feel like they can use Akane and her streaming だって platform. ほら、善吉は新しい仲間でしょ。初めての予告状に絡んでないのかわいそうかと思って。それに茜ちゃんの件もあったし。確かに茜をキングにしたのはこの絵で間違いないだろうからな。奴と善吉の間には浅からぬ因縁がある。 That's true. よし、善吉にも加わってもらおうぜ。それじゃあ予告状の話はまた明日だね。激しい戦いが続いたし、今日は早めに休もうぜ。っていうか、さっきからユウスケ無言じゃない？ He's sleeping. 立ったまま KO されている。器用なやつだなお前。 He is an odd one. And I love it so much. 冠管理官。思ったより元気そうだな。取り調べをされる側になった気分はどうだった？さすがに答えましたよ。俺も年ですかね。それより新島弁護士から聞きました。彼女が終わって入れたのはある人物の協力があったおかげだ。Yes. 何のことかわからんな。それで私に何の用だ？ Yes. 管理官、あなたの力を借りたい。大和田を逮捕するために。一連の改心事件、裏で大和田も絡んでます。主犯は近衛明。奴らは共謀し、改心の力を使って悪事を働いている。その罪を怪盗団になすりつけ、事実を闇に葬る気だ。警察内部にも改心された奴がいるはずです。それもかなり上の人間が。今動かなければ取り返しのつかないことになる。Yeah. お願いします。俺に力を貸してください。 Come on, Kimish. 大和田を上げるだけの証拠は？この絵の自白を取ります。そうすれば大和田の罪も明らかになる。果たしてこの絵が口を割るかな？ We will make 必ず him. 落ちます。その自信はどこから来る？怪盗団を使い、Yes. 改心させる気か？それは言えません。 Yes. 冠管理官、葵が死んだ時、あなたは俺に言ったはずだ。いつか腐敗した組織を正すと。そのために時を待てと。今がその時だ。あなたの力、俺に貸してくれ。Now is the time, lady. 変わったな、長谷川。 In a お前の good 一件 way? で私の理事官への昇進は消えた。このままでは今の椅子も危うい。私としてはおめえを返上したいところだ。お前たちを差し出せば大和田に恩を売れると思わないか？だがそれはあなたの正義が許さない。やれやれ。3日やる。 So she was a good lady, and this entire time I thought she was bad, but she was a good person. 手帳は返しておい、いいんですか？お前がしくじれば私は自分の身を守ることを優先する。 I mean, yeah, I 二 would 度は too. ない。
忘れるな。 Yes. オンに来ます、管理官。 You won't regret it. 尾行しますか。無駄だ。どうせ巻かれる。 Yes. それより急いでやってもらいたいことがある。長官の身辺を洗え。長官ですか。 Yes. 戦うときは徹底 Everything 的に you can やる。 find. それが私のやり方だ。 It's nice that we have people we can trust. 怪盗団はもう排除したと確かなのかね。ええ、ジェイル内で拘束しエマに監視させています。さすがはこの絵君だ。やはり君とエマの力は無敵だな。 They're not in the jail. What do you これも先生 mean? のお力添えがあってこそですよ。すべては我らがエマの示すままに。 No, she won't. Emma will not show you the way. 祝いの宴でも催さんかね。比例どころを揃えておこう。君も大いに楽しんでくれたまえ。それは楽しみです。ではまた。通話を終了しました。 Yes. クズが。 Phil flapping that. 奴のような害虫こそ駆除が必要だ。 This man, 正義の名の yo. もとに。おっしゃる通りです、アキラ。オペレーションオラクルの実現を急がなければな。それより京都ジールはどうなっている？問題ありません。怪盗団の監禁を継続中です。 They aren't. もう一度確 Okay. 認する。 Oracle obviously did 奴らを something. 改心させることはできないのだな。はい、アキラ。不可能です。お前がそう言うのなら仕方ない。このままジェイルで口でもらおう。さあ、そう仕上げだ。邪魔者が消えた今、私がこの国を、いや、世界を統治する。 Okay, this man needs to go. He needs to go. Like now. で、俺が来るのをお前ら。怪盗になって初めての予告状なんだし、混ざっといた方がいいだろ。いや、出すだけなら何回かやらされてるし、別にそんな。Yeah, that's そ true. れで提案があるんだけど、今回の予告状、善吉さんが書いてみない？ Yeah. 俺が？いや、なんも書いたことねえぞ。 Yeah, but you first time for everything. It's a new 初め experience. ては大事だぞ。じゃあ予告状は決まりだな。Yes. あとは How どうやっ would て you 出すか write だ。 the calling 決まりなの card? かよ。テレビで散々言われたからな。こちらもテレビってのはどうだ？ Yes. 敵と同じ方法もな。ネットで生放送は？インパクトがな。本人に直接渡しちゃうとか？確実に捕まる。どう思うよ。They're all missing something. 決め手にかける感じだな。Oh, billboard. あれ？飛行船？ Blimp. 今時珍しいね。霊言暴言号。日本で唯一の現役飛行船マディス社がエマの宣伝のために飛ばしてるそうだ。マディス社だ。 Are they going to 大 use 阪 that? 上空を毎日のように飛び回ってるらしい。そうなんだ。 Is it gonna rain? ってことは。決まりだな。よし。 Okay. Send it. I can care less. We're gonna send it. Send it. We send desires. Ooh. Cutscene. なんやこれ。 Oh, he caught that smooth. Ooh. おい、これ。怪盗団。ね、これ本物な。 It sure is. Oh, look at that. Oh. It's writing calling cards. ですです。よし、つながってる。これに喋ればいいの。いいから早くしろ。聞こえているか、この絵。 Yes.
き放題やってくれたな。だが怪盗団はこの通り健在だ。 Yo, all these people catching these cards mid-air. 英雄気取りの大悪党近衛明、あなたが人々から奪った願い、今宵我々が頂戴する。スカル噛むな。噛んでねって。噛んだよ。噛んだ。もともと This is perfect. 怪盗団だとバカな。 What do you mean 英雄気取りの importable? 暴君滞在人被疑者近衛明殿かっこ以下被疑者を公と呼称。公は大勢の罪なき者たちを陥れ、偽りの正義 He を wrote 掲げ it た上で like 研究 such 者殺害容疑の罪を a なすりつけ、 prosector. さら Oh に my は未成年 god. に対する逮捕監禁被疑事件を敢行した。よって公が犯した被疑事実に対し逮捕状を請求させていただくとともに貴様が奪った人々の願い、今宵我々が頂戴かっこ摂取する。 Yes. なんだこのふざけた文章は。エマ、何が起きている。奴らはジェイルに拘束していたはずだろう。回答できません。別の質問をしてください。なんだと。ふざけるなエマ、私はお前の主だぞ。答えろ。 Did they hack into his Emma? 回答できます。 Oh. It's broken. 私を改心させるだと。怪盗団め。 Wretched little urchins. Oh. 願いを奪う。この私から。 Oh, what is that? He's a Power Ranger. He's a Power Ranger. He is dressed as a Power Ranger. 来るがいい。私がお前たちを改心させる。この絵のやつ今頃ひっくり返ってんだろうな。飛行船に予告状を巻く装置をつけるとはな。完璧な作戦だ。Okay. 今頃飛行船の周り警官やらパトカーでいっぱいじゃね。だが残念、遠隔操作なのでした。モナ、全吉、お疲れさん。たく大層な装置作りやがって。ソフィアもありがとな。ネットで使えそうな図面を組み合わせただけだ。装置は飛行船につけたままで大丈夫なの？どこにでも売ってるジャンク品の集まりだ。問題なし。これでこの絵の耳にも確実に届いたはずだ。にしてもおっさん、予告状もうちょっとなんかなかったのかよ。英雄気取りの暴君滞在人被疑者近衛明殿以下被疑者を公と呼称。公は大勢の罪なき者たちを陥れ偽りの正義を掲げた上 Yeah, で this is very. Party A. 逮捕状の請求書だ。 It's in the restaurant. Is there a 予 problem? 告状書けよ。なんだよ、コート故障ってよ。うるせえ。そういうお前も噛んでたろ。 Yeah. 噛んでねって。頂戴する。It was very Zenkichi. Yes. そうだね。こういう予告状も全吉さんらしくて面白いかも。なんとでもい I い。 thought it was cute. うまくいけば予告状もこれが最後だ。最後の予告状か。なんかちょっと寂しいね。勝負はまだこれか。さあ行くぞ。 Let's go. Beat them up. Okay. Okay. 準備はいいか。いよいよ決。 Let's go. Wait, we should probably. よし、出発。 Hold up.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  Yeah.
Oh, new moves. Okay. Oh, and oh. Yes. Okay. Okay. Wait. Save. I gotta save. Okay. I don't want to beat him. Okay, we could just take this up. We don't need to fight the monster that's there. Okay. Yes. あんたのねじ曲がった心叩き直してやるから。 There's nowhere to run. 来たか。 Oh. 独りよがりな正義を掲げ、他人の心をもてあそぶテロリスト、怪盗団よ。どの口が言う。人々を意のままに操ろうと罪を重ねてきたのは貴様だろ。人殺しの汚名まで私たちに押し付けた。お前こそ本物の悪党だ。Yes. 気づいていないようだな。Tell him. 私たちが似ていることに。なんだと What? 私もお前たちもこの腐った社会に憤り抗う存在、改心の力を使い You do it the wrong way. 大衆に変革をもたらそうとする同志だ。ふざけないで。あなたと私たちが同じはずがない。あなたの過去は知りました。とても辛かったでしょう。でも今のあなたは自分勝手な犯罪者に過ぎません。改心で悪を駆逐する。本質は同じだろう。私はそれをシステム化しようとしたに過ぎない。各地にキングを生み出すことによってな。どういうことだ。認知の世界が存在すると知った時、私はそれを典型だと思った。この腐った世界を変えるための認知世界を使えばこの世界から悪を一掃することができる。それほどの力使わない手はない。そこで私が欲したのは But like, 制御できる Emma wasn't yours to begin with. 認知世界を。私の意思通りに人々の無意識に干渉し悪を消し去ることのできる認知世界だ。そのためにより人間に近く、そうだから私はエマを手に入れ沖縄の研究所で結果、エマがジェイルを作ったってのかよ。だからキングが倒れてもジェイルは消滅しなかったのか。だがこのジェイルも万能で一つのジェイルで一つの都市、それが改心を使える範囲の限界だ。世界中そこで私は己の無力を嘆き世を呪う者、そうそれをエマを使って誘導してそうして選ばれたキングを最後はキング、それが私のだがお前たち我が輩たちがまだ遅くはない。障害を排除し That won't save anyone. 青いな怪盗団のリーダーよ。お前私あなたがすべてんなもんてめえのおかしな理屈。お前 I'ma fight you. そんなトラウマを抱えたり Yeah. The bullshit trauma. もしお前たちが生まれていたとし父親に虐げられていた私を逃げ場のない恐怖と苦痛にさらされた哀れな子供を救えたと思うか。こうしている今もそう。それはたまたま目についた悪を気まぐれに改心させるお前だが必要。そんなの正義なんかじゃない。 Yeah. お前がしていることはただの洗脳だ。人から自由を奪いでは私とお前た人の子わからないのか。何？お前の言う改心は人を牢獄に閉じ込めること。でも怪盗団は
みんなを牢獄の外に連れ出してくれる。お前は願いを奪うけど、怪盗団は希望を与える。だから全然違う。本当は分かってるんじゃないのか？ Oh, he does not look happy. 話しても無駄なようだな。 Yeah, he went on for a really long time, man. 残るのは私かお前たちか。 It's okay. I will fight you, Power Ranger. Oh, he has his own Power Ranger robot. この世界にヒーローはいない。なら Oh god. He has his... 正義の答えを授ける。 Oh god. 世界を統一し支配するヒーロー。それが私だ。 Oh. At the cringe level. Okay. Okay. Your robot looks kind of a little wonky there, man. Okay. How do I fight this thing? How do I fight this thing? No. Okay. Persona. Okay. Go, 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 go. Yes. Come on. Eh? What are you doing? What is that? What? How do I... Okay. Oh. How do I get there? Wait. Ooh. Okay. Not bad. Oh. Oh. Of course. No. Oh. That work? Is it? Uh-huh. Oh. Really? Is what's gonna happen? Okay, let me... Why? Why now?
Hmm? Mm. Hmm. Is it gonna work? Is it gonna work? No. Oh. My bad. Oh, okay. That was concerning. Okay, where are we? Oh no. No! That was rude. I was trying to fix something. Oh. Come on. He's almost, yes. He probably has a phase 2 or something. I don't know. Okay. Oh no. Okay. He's doing that stupid weird thing right here. Okay. We're gonna wait. Haha. He can't get us from here. Oh, no, he can. Oh, I see. Oh wait, no, he can't. It doesn't go that far. Come on. Yes, yes. Okay, what happened to Ren? Did Ren die? When did he die? When did he die? Okay. Okay. No! Okay. Maybe we can use Makoto. Because Makoto can add nuclear to her punches, and we're gonna dodge that. Oh, he's doing the stupid power-up thing, isn't he? Hey, can we use this from here? We can! Oh! Oh no no. Punch me. Oh. Come on. Yes, we have showtime. Use our showtime. Oh, I don't have her. Okay. Let's switch to... Now he has showtime. Yes. And he's down to... Order to flee. Okay, okay, okay. Okay. Go! Yes! Ah. Finally. Do we have to fight him like twice? Oh no, he just explodes into oblivion. Oh. Poor man.
Oh no, he just escaped. Do we have to fight him again? I see, so we have to fight him twice. That's great. That's a good idea. Okay, but what he's weak against. Okay, you're delusional. You're very delusional. Okay. But you're still... Where'd he go? Where'd he go? Okay, man. Really? Ooh, that was cool. No! Who do you think you are? Okay, I don't have any, so we're going to use these. And heal everyone. I wasn't expecting this. Okay. No, you're annoying. Come on. Go, Gucci, go. Go, okay, why do I keep missing him? Please. Please. What? Come on. He's here. Yes! No. Okay, who has... Where'd he go? You weren't even looking at him. Oh, he dodges so much. It's like annoying. Come on, sit down. No! No! Come on. Come on. It's okay. Oh, his shield is so annoying. Come on. Persona. Come on. Yes. Please. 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 I almost have my showtime. Yes. Come on. Yum yum. Oh, boom. Okay. Just keep using. Oh. Just like bombard him with everything. Come on, we're almost done. We're almost done. Please. Come on. Oops. Megaton raid. Ooh, nuke boost. Yes, we need that boost. This one. Okay, you're gone. You're done. You're done.
私こそが正義の執行者だ。私を否定するのかジョーカー。お前たちは私と同じ正義を。 No. 俺らだって何が正義かなんてわかんねえよ。 Justice for each person is different. 絶対正しいなんて言うつもりもねえ。それでもみんなを言いなりにするなんて許されるわけない。捜索に没頭したい日がある。街をあてなくさまよいたい日もある。そして友と語らいたい日がある。そんな思いを捨て去られ They're all 目の getting 前の deep もの with に him. 従うだけの人間。それでは運命を受け入れるだけのただの奴隷だ。あなたの行いは人から意志を奪い、人の自由を否定する。それは結局あなたのお父さんの行いと変わらない。人が人であることを踏みにじるもの。あなたが憎む悪よ。Yeah. 私が悪だと。Yeah. 我が輩たちは No freaking 誰 dirt. にも縛られず自由に道を選ぶ。己の意志で己の道を進むためにな。だが私が敗れたらこの世界はどうなる。この世にヒーローなどいないのだ。私だけが人々を救える。 The world will be better without you. 私は見てきた、キングや改心された人たちをみんな幸せそうには見えなかった。お前のやり方は誰も救えてないんじゃないか。 Exactly. You tell him, Sophia. この絵、世の中には確かに悪が溢れてる。許しがたいクズどもがな。だが怪盗団みてえに立ち上がるやつだっている。こいつらの存在によって勇気をもらったやつがいる。どん底の闇から立ち直れたやつもいるだろう。こいつらの行動がそんな連中の心に眠ってた勇気ってヒーローを目覚めさせたんだ。それもまた世の中を少しはマシにする方法なんじゃねえか。だがお前がやろうとしたことはそんなヒーローを消し去ることだ。 Exactly. そうやって与えられた平和に甘んじることが誰にとっても幸せなのか。ヒーロー消し去る。この絵 You didn't even think about it. お前が本当に救うべきは人々じゃねえ。他ならぬお前自身だ。You tell him, Zenkichi. 20年前、父親を殺めてからお前はずっと逃げてきたはずだ。どんなクズでも親を手にかけた事実、いつ逮捕されるかもわからない不安、一人で強くなる以外お前は自分を守れなかった。私は父を殺し、嘘で罪を逃れ、正義を謳って目を背けようとした。そんな私こそただの悪。Yeah. だったらこの絵、お前の中にいるヒーロー20の years 力 later, で you realize that. そろそろ自分を悪から20 years. 私を悪から救う。私の中のヒーローで。 Yeah. Fix your broken heart, man. Fix your broken heart. そうだったか。こんな近くにいたとはな。私の負けだ。すべての罪を告白し、裁きを受けよう。エマを消去する。約束しよう。Yes. 怪盗だ。できることなら証明してくれ。私は私より正しい者たちに敗れたのだと。 We'll take care of it. And this is probably gonna destroy, so they gotta run away. Uh-huh. まずい。脱出するぞ、お前ら。 Yes. Out, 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 out. Let's get out. I think the controller can stop vibrating. Yes. Is it it? Are we done? Now we just gotta wait? だがこれであとは結果を待つだけだ。 Yes. いろいろ Wait 分かったね。 and see. We shall wait and 計 see. 画のこと。この絵はエマに認知科学を教えて
ジェイルを誕生させたと言っていた。これでエマが止まれば、ジェイルも消えちまうはずだ。ってことはこれで濡れ衣は晴れんだな。まあこの絵の自供次第だが大丈夫だろう。Oh, why are you laughing, my lady? ただあなたが私たちのことをあんな風に言ってくれるなんて少し嬉しくて。あ、正直この絵の言うことにも一理あると思う点はあった。だが善吉の言葉が俺たちの存在理由を思い出させてくれた。私たちが誰かの勇気につながるかもしれない。それも怪盗団を作った理由だしね。いいこと言ったぞ善吉。褒めてやろう。偉そうに言いやがって。 He's cut out for it. やることはやったんだ。とりあえず今は Let's get something to eat. だよな。大阪のうまいもん制覇しようぜ。よし、大阪食い倒れそうだ。 Deep fried skewers, pork buns, okonomiyaki. Ooh. Oh, that sounds really good. 大阪に来てから食べてばかりね。若えやつが細かいこと気にすんな。今日は俺のおごりだ。何でも食え。よっしゃ。太っ腹だなおっさん。Yeah. Oh. 店は私に任せろ。何でも見つけてやる。 Yes. 最強の食い倒れソムリエ来た。やれやれ。 What's gonna happen to はしゃぎすぎる Sophia? なよ。現実で動きがあるのはこれからだからな。大阪には寿司の名店もたくさんあるぞ。ん？突撃するぞお前ら。待て。てっちりカニ鍋も忘れるな。また鍋かよ。 Yeah. でも乗ったぜ。 He's always down for hot. Hey, you said it was on you. Oh. One more attack restores. Ooh! Okay. Osaka press conference. Ooh. マディス社代表取締役の近衛明です。本日はマディス社を代表して皆さんに重大な発表があります。弊社が怪盗団からハッキング攻撃を受けたと発表した件について、そのような事実は存在せず、完全な自作自演であったことを報告いたします。Okay. 首謀者はこの私、近衛明です。怪盗団による企業テロを装い、重大な犯罪の隠蔽を図ろうとしたのです。その犯罪とは、エマによる人の心の操作。弊社コンシェルジュアプリエマに人の心を操る機能があったことを認めます。会話を通じて心を誘導し、人々を言いなりにさせる、そのような洗脳とも言うべき行為を行う機能が実在していたのです。一部で話題となっていた改心事件とは、その機能により生じた異常行動、人の心を操作し犯罪まがいの行為までさせる、到底許されるものではありません。弊社研究施設の所長産方修造氏が亡くなったのもその実験の結果です。本来私が負うべき責任を怪盗団になすりつけようとしたのです。それだけではありません。私は許されない大罪を犯しました。今から20年前、私の父を殺害したのは押し入った強盗などではなく、この私自身です。人を死に追いやっておきながら、その罪を他者になすりつけ、自らは罪を逃れる。それが私の犯した許されぬ罪の数々です。本日をもって代表取締役を退き、警察に自首する考えです。エマについてはサービスを停止、AI そのものを消去いたします。すべては私の身勝手な願望が引き起こしたこと。どうか皆さん、この愚かな男を、悪を罰してください。Okay.
Okay, man. What you did was not okay. It's on the news. Is this it? Are we done now? Is that real? エマってあのエマ？怖っ、消しとこ。 Everyone's gonna delete it. Oh. 日本のヒーローだと思ってたのに。やっぱ怪盗団ええやつらってことやん。騙されたわ。よっしゃー。うまくいったね。Yeah. 怪盗団の逆転勝利だ。すべての元凶は倒れた。ようやく一件落着だな。あとはエマの停止が確認できれば私たちの役目は終わりね。 Definitely. そこから先は警察の仕事だ。俺はこれからこの絵の逮捕に向かう。しっかりね。 Good luck, よ good ろしくお luck. 願いします。おう。 Does that mean like Zengichi's just gone now? We don't use him anymore? I have a feeling that wasn't the end. 私たちはどうしよっか。明日には結果も出るでしょうし、そうしたら東京に戻りましょう。 Yes. いよいよ旅も終幕というわけか。じゃあ最後に大阪の街を観光していかない？面白いものがたくさんありそう。お、いいんじゃね？これでジェイルが消えればこの旅も終わりか。 Aww. It went by in a そう flash. だな。あっという間だった。なあ、私との取引覚えているか？ What was your 私 deal? は怪盗団を手伝う。代わりに私は心を学ぶ。この旅でたくさんの経験をして、私は人の感情をいろいろと知ることができた。 I だ love が Sophia. 心はまだよくわからない。ずっと考えていたんだ。この絵とお前たちの何が違っていたのか。この絵は人を救おうとしていたんだろ。それは怪盗団も同じだと思う。 It's different. だがこの絵は方法を間違った。どこがいけなかった？ His upbringing, the strength of his heart. 確かにこの絵の身に起きたことはとても辛いことだったと思う。でも私はこうも思う。怪盗団のみんなは自分たちの生き方を信じてる。この絵やキングたち You に didn't give me は that option, それ so. ができなかった。怪盗団がそう生きられるのはきっと強い心を持っているからだ。旅が終わってしまったら私が手伝うこともなくなって取引は終わりだ。私が何者なのかもジェイルがなくなってしまったらもうわからなくなる。私はどうすればいいんだろう。私に怪盗団のような強い心があったらきっと自分の道を決められるんだろうな。おいこらソフィア、何勘違いしてんだ。おこの旅が終わったって我が輩たちとの取引は終わらないぜ。 Yeah. な。そうなのか？ Yeah. Who says we're all done? We're not done. ジェイルは消えちまうが、ここまでの旅で分かったこともたくさんある。きっとお前の秘密にしたって調べる方法が見つかるはずだ。我が輩たちが一緒に探してやるな。 Sounds good. Sounds good to me. Everyone else will probably join us だ too. からもうそんな寂しいこと言うな。我が輩たちは仲間なんだ。ずーっとこいつのスマホに入ってたっていいんだぜ。 Yeah. その方がこいつも我が輩も楽しいからな。 We sure would. ありがとう。 Yeah. おーい、何してんだ？お、待たせちまったか。 Okay. Is that it? Oh. I don't think this is it. 一体どういうことなんですか？さっきの会見は本当なんですか？ Yes, it was や true. めなさい。社長には社長なりの考えが。いいんだ。君たちには迷惑をかけた。全責任は私にある。今から警察に自首してくるつもりだ。
すまないが後のことを頼む。社長。Okay. その必要はない。あなたたちは The police. 警察だ。 Exactly. この絵アキラ、お前を逮捕する。容疑はお前自身が一番よくわかっているな。娘が世話になったな。この絵アキラ。君はお前が最後にキングに仕立て上げたのは俺の大事な娘だ。お前は手前勝手な目的のために大勢の人間の人生をもてあそんだ。Yeah. そればかりか。年派のいかない子供まで利用し、己の欲望を満たそうとした。その責任は。He didn't do it though. Emma did it. 申し訳ない。 He even said it. 私は Emma did it. 人の意志を蔑み、その存在すら否定しようとした。それは Does that mean we fight 私を Emma? 虐げた父と同じ。立て。お。話は署で聞く。大和田や警察上層部との関係、洗いざらい話してもらうぞ。Yes. 俺はお前を許さない。だが、お前の自白で多くの人間を救える。あとはお前次第だ。なれよ。正義の味方に。Hero. ヒーロー、アキラ。答えを選ぶのはお前だ。Come on. Okay, so if the company is still like a company, does that mean this old man still has access to Emma? いいよ。Oh. 何？ No, his heart is. Oh no. Oh, so Emma was uninstalled. Oh. Let's meet up in an hour. それなら Where are we supposed to go? Where are the girls? Oh, everyone's over there. Quick travel can't be used. Seems not like we're not done yet. 何をお探し？はいはい。 Okay. I need SP. Are there no SPs? Okay, we'll talk to the girls. They're all over here. Talk to Anne. I mean, yeah. Let's go. Let's go. What is that? ふんふん I see. He used up all his prize money already. It's probably on snacks. どうする World peace. Fantasy's happiness. だったらなあそれじゃ Okay.
What is it? Oh, they're all couples. Oh. そういえば Why? なあ Yes. Oh. マジかよ You can't just. Yeah. No. No. I want to know too. Who is it? Oh, I'm all I need. The one I love. Oh no. Oh no. Oh no. You gotta run away. やれやれ Ren away. Oh. Oh. It's all takoyaki. おっさんかというか大阪さすお前おいこらこうしてると怪盗だが柊アリス倒すべき敵だったのは There's only 4. Usually they have 5 enemies. そうだね誰だって悩んだりでもキングにされた連中は開始でも決して一言じゃないよね苦しく Okay. It's possible. Let's go. いやまた調子誰かが悩んで俺一人だったら危ねリュウジあありがとうよーしまとまった Press the right button. Oh. Universal land. Oh. 知ってるぞそれ Oh. Hangover? いや炭酸で二日酔いとかないから Yeah, that's はしゃぎ true. すぎて頭ぶつけたのとただの食べ過ぎでしょそうなのかまったくバカなこと言ってソフィアを困らせない相変わらず騒がしい連中 Zenkichi! 全吉ニュースを見たぞお疲れ様でしたおうまだ逮捕しなきゃならんやそっか俺はこの後飛行機で東京に向かう一旦 Thanks for everything. こちらこそさて出発を見送らせてもらうぜ先輩方そういや Okay. いいかまあ Wait, we're right here. Okay. 仕事の探してきたぞ I have a feeling that we're gonna have one more jail. Yeah. So I wanted to finish the game today. Okay. Yeah, it looks like we're gonna have to finish the last bit on my next stream. Okay. Okay. I'm going to end my stream here for today.